Эҕэрдэ аэроспортивнай канал сурутааччылара, саха төрүт көрүҥүн көрөөччүлэр, сэҥээрээччилэр. Ол курдук 2025 сыллаах үлэбитин саҕалыыбыт. Аэроспортивнай канал бүгүҥҥү биэриитэ арыый уратылаах буолар. Ол курдук Айрон спортивнай бириэни төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ, Россия көҥүл тустууга маастара, саха эрэн хапсаҕайга спордун маастара Макар Николаевич Зыряновтыын атах тэпсэн олорон аһаҕас кэпсэтиибитин саҕалыаххайын. Макар, үтүө күнүнэн буолуохтун. Оннуттан Аҕыс кэпсэтиибитин саҕалыахха, саха сиэринэн бастакы, бастатан туран бастакы ыйытыкпыт бу курдук буолар, хантан хааннааххыный, кимтэн кииннээххиний, көрөөччүлэргэ, сурутааччыларга анаан ырдатыахха. Үтүө күннээн буолуохтун. Бастатан туран бэйэм туспунан кэпсиибин. Мин Зырянов Макар диэммин, Нам улууһуттан, Нам нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Аҕам Николай Николаевич Нам улууһун Үөдэй нэһилиэгиттэн төрүттээх, ийэм Матрена Макаровна Нам улууһун Салбан диэн дэриэбинэтиттэн төрүттээх. Так бэйэм оҕо сааһым барытын Намҥа ааспыта. Дьэ ол курдук 1990 сыллаахха төрөөбүтүм. Оруобуна ойуу сиҥин ыһылларын хаҥана диэбит курдук. Онтон биллэн турар төрөппүттэрбитигэр ыарахан кэмнэр этэ буолла диэбит. Уонна онтон ол онно барыта, Намҥа барыта хааламмыта. Оҕо спортка ыһыстыы барыта чоҕуна Эҥсиэли хочотугар ааста. Оннук. Дьэ оттон оҕо саастан хаҕылыахха да кэпсээнэ ким биир киһи бастакы сыллара диэн буолар буллаабыт да онтон. Отон уопсайынан мин спортивнай олоҕум диэххэ наада дии. Туох бу олоҕум барыта спорду кытта тэбэстээх буолла дии. Онно кыра эрдэхпиттэн аҕам миигин тустууга хайаан улаатыннарбыта. Тустууга сыһыаран улаатыннарбыта. Ол курдук мин бэйэм абаҕалаах абаҕам Иннокентий Николаевич Зырянов көҥүл тустууга сэбиэскэй спордун маастара норуоттар икки ардыларынааҕы. Ол аҕам бииргэ төрөөбүт убайа буолан киниэхэ били элбэҕи дьайдаҕа диэбит да. Аҕам кинини фанаттаан, кинини көрөн холобур оҥостон улааппыт киһи. Уонна ол онтукатын миэхэ биэрбитэ. Ол бэйэтин көрүүтүнэн миигин уже тустууга киллэрэн тустууга такайан улаатыннарбыта. Онно 98 сыллаахха бастакыбын абаҕам аатынан күрэхтэһии турнир буолбута. Хомойуох иһин 97 сыллаахха өлбүтэ. Ол 98 сыллаахха бастакы турнира буолар, Чурапчыга ыытыллар. Кини биир үөлээннээхтэрэ оҥороннор тэрийэннэр ыыталлар. Ол онно бара сылдьыбыппыт Чурапчыга. Көрөөччү быһыытынан Көрөөччү быһыытынан барбыт. Тустуу яны тугун даҕаны билбэппин. Аҕыстааххын. Хэттэлээхпин. Хэттэлээхпин дуо, аҕыстаахпын дуо. Дьэ, оннук курдук. Уонна дьэ онно бастакыбын тустуу иэнин онно билбитим. Онно көрөммүн, хайааммын олох сөбүлээбитим диэххэ наада. Оттон уонна уже тустуук буоларбын билэр этим. Онно көрөҥҥүн умайдаҕын диэтэ. Кыра эрдэхиттэн тустуук буолан, тустуук буолан диэр этахынан уже Киһи төбөтүгэр да киирэр бу да. Буола алаҕын була дии, хайдах да гынар кыаҕын суох була дип. Уонна дьэ кэтэһэн-кэтэһэн кэтэһэммин бастыы кылаастан иин сразу үөрбэтэхтэрэ. Үһүс кылааска уже 9 саастаах киһи тустууга тиийбитим. Бастакыбын Намнааҕы оҕо спортивнай школаҕа. Ол хаҥана тренердэр Гоголев Алексей Алексеевич диэн баара, Павлов Кирилл Спиридонович уонна Чердонов Евгеньевич. Кинилэр иитиилэринэн, кинилэр үөрэхтэринэн мин дьарыктанан саҕалаабытым. Оччолорго били эйгэбит иһин туох оҕус, боростуой оҕус буллаҕа дии мас спортивный зал нэһиилэ там балтараа көбүөр батан хатар иин курдук. Условия суох диэххэ да Там бар гынан баран арый билиҥҥи курдук былыргылыы уллаа уруккулуу оҕус буллаа дии. Наһаа да былыргылыы да буолбатар оттон арый оччолорго биллэн турар Овсенан Россия ыарахан балаһыанньаҕа хайдар буллаа дии хаҥа үүнэ хайдыыр кэмэ. Ону зал олох эргэ потолога бу, бу турар диэби курдук илиигинэн таарыйар курдуккун биир үчүгэй бросок уонна зал охтон түһүө диэн. Ол оннук курдук залга дьартаммыппыт. Ол залтан элбэх тустук тахсыбыта, биллэр тустук. Петр Петрович Юмшанов инде курдук олох биһи улахан ааттаах олох. Тумус туттар уойда бупулла диэбитта. Ону ол ол залга дьартан хаалаабытым сөп. Онно бастыы күрэхтэһиибэр икки неделя буолан баран сразу туста барбытым. Ханна тай бастыы күрэҕин? Хатырык диэн нэһилиэккэ буолбута. Улуус күрэҕэ Улуус күрэҕэ, аха. Онно хүрбэ киилээх тустубутум. Ол онно уже туста кэлбит уолаттартан билигин өйдөөтөххө мастердар мастер бөҕөтө баар эмиэ таххыбыта ол күрэхтэһииттэн диэбиккэ Балаганский Юрий Сергеевич баар, Дуц Александр, Дуц Славалаах, чэ элбэх элбэх тустуктар биһи көлүөнэбит иитиллээччилэр онно уже бар бааллар. Кузьма Афанасьевич Сипсеп миин диэбит курдук. Вот, онно ол онно туһуннубут. Ол арба даҕаны былырыын YouTube хааларыммын арай маннык хатырыкка тустуу 97 сыл, 99 сыл иннин күрэхтэһии. Ол онно устууну булан устууну буланылым, онно киирдим. Арай киирбитим киирэн көрбүтүм, бэйэм туста береппин. Хайда эрэ биир оҕону хөбүлүү көрбүтүм харахпынан. Хайда эрэ миэхэ майгынныыр оҕону хайдах. Онтукам олох даҕаны бэйэм булан биэрдэ. Ол Билбэт туохпар устааччыбар диэхэ махталбын тиэрдэбин олох харах уулан аһаспыта ону ханааммын. Оннук булаайта. Хаамый бастыгы күрэҕим хаамый бастыгы схватка. Ону ыарахан баҕайы схваткаҕа биир уолу нэһиилэ кыайбытым. Умнуллубат түгэн. Умнуллубат түгэн буллаҕа дии. Олох бу бу баар олох тушалыы сытарым. Эп дьэ ол кэннэ үһүс буоллум онно. Тустан тустаммын. Медаль ылла. Мен хаста да кыайдым. Уонна иккитэ хотторбутум. Хотторорбун эмиэ өйдүүбүн. Эп Вот уонна үһүс буоллум медаль суох оччолорго. Маннык грамота буолла. Аа, кумааҕы. Аха. Олох ол грамотаны ылан бараммын ол туу бартын олох кыайбыт сүүйбүт хоппу киһи. Үөрүү-көтүү. Үөрүү-көтүү. Өрөгөй. Аймахтарга барылара тиийэн көрдөрөн, хасыныгар классный руководитель тиийэн көрдөрөн үөрүү-көтүү бөҕөтө. Дьэ онно ол курдук дьартынан хаҕалаатым. Онно били Этэрим курдук барыта тустуу, барыта тустуу этэ. Уже онно тустуунан олох үлүһүйэн киирэн бардым. Хэп. Ону аҕам игин араас журналлары булан биэртэлиир этэ. Ону ааҕаҕын, Ону ааҕабын, көрөбүн, уруһуйдуубун. Били туох баар уруһуйдуу уруһуйдуу олоробут. Но уруһуйум барыта там чемпион оннук манык буолан турабын диэн уруһуйдуубун. Пьедестал. Пьедестал уруһуйдуубун, аха. Там приветствуем участников соревнований. Оннук баннердар баа буолааччылар. Барта оннук булааччы, аха. Ол оннугу иһин хуруйа-хуруйа, онтон барта мечта маннык буллаа дии. Барта тустуу. Тустуу, тустуу, тустуу. Оннук үс сылы быһа дьарыктанным чэ. Уонна олох результатым суох этэ. Наар хотторон тахарытым. Бастакы үһүс икки сыл бар. Үһүс сыл бар биирдэ дьэ иһин тугу эрэ бэттэх кэлэн киирэн барбыта. Тоҕо диэтэр, бастакы иккис сылбар иһин били дьарыкка тиийэбин, оһоотох булааччыбын. Иккис сменанан иһин үөрэнэр этим. Ол иһин били основной дьарыктанар уолаттар бары бастакы сменанан үөрэнэллэр эбиттэн кэһэ дьарыктаналлар. Мени улаана хассар да түөр дьарыктанабын. Уоннаах дьарыкка тиийэмин дьарыктанабын. Онно ким да кэлбэт этэ. Бэйэн? Бэйэм оҕотох булааччыбын. Өр баҕайы оннук оҕотох сылдьыбытым. Аҕыйах уол кэлээччи чэ. Ити улахаттар ийэм буллаа дии. Онон тиийэн кэлэбин ол Хэмэн Ильич баар буолааччы өйдүүбүн тоҕоро кинини олох онно. Модно үһүрдээччи, хайаччы отбрасывание оннук оҥотторооччу оннук маннык. Тон оҕо буллаам дии. Дьиҥнээн мэниктиэхтээх буллаам дии. Мэниктиир киһим ол буллаам. Онно мын дьартынабын. Аха, онно олох минус бэһим буоллун, минус төрдүм буоллун. Таҥаспын уктан бараммын. Хата залым чугас буллаа диэбиттэр. Таҥаспын ылан бараммын залга бара турар этим. Ону оҕотох булахына тоҕо бараҕын эйин дииллэр ийэм иһин. Ол дьартынабын диибин онно. Баҕалааххын буллаа искэр. Жесткой була баҕам олох саайа сылдьар буллаам. Умайа сылдьар буллаам дии. То били урут мечтайдыр ини этибит. Телефон хуордаҕына дүүн. Хатан арангин били мечтайдыгын ди. Ол мечтам мин барта биллэн турар тустуу буллаа. Онтон дьэ үһүс сылбар дьэ бастакы мэтээлбин ыллым. Кыайыылар кэлэн бардылар диэн түмүк. Порядин диэн күрэҕэ буолааччы. Намҥа да? Спорт мастера Порядин аха күрэҕэ буолааччы. Билин хоп буолаа ол күрэхтэһиисэ. Ол онно дьэ онтон мантан республиканскай буоллаатын улуустарын кэлэтилэтилэр. Уонна онно эмиэ элбэх схватка оҥордум. Элбэх баата туһуннум, кыайталаатым, кыайталаатым уонна финалга таҕыстым. Банчин Тихонныын таҕыстым. Мэҥэ Хаҥалас Мэҥэ Лаамтыка. Лаамтыка. Убайым. Ол киһи миин кыайа истэ. Оттон онно олох тутан кээспэтэҕэ. Олох аҕыйах Эн хотторун хаалбытым. Иккис буолбутум ытааһын соҥооһун бөҕөтө олох бастыахтаах этим. Чэ ничего диэн буолла, оттон иккис буоллум. Үөрүү-көтүү бөҕөтө бастакы мэтээлим олох. Биир хобус соҕотох мэтээлин истиэнэ бэригинэн турбута. Олох бастакы мэтээлим. Көстөр сиргэ Өйдүүбүн ол мэтээли билин даҕаны. Дьиэбэр баара буолуо. Онтон дьэ ол кэнниттэн уверенность ыллым баһылаах уонна өйө баайа кыайыылар кэлэн бардылар. Дарыкка сыһыан уларыйда. Оттон уларыйан бааллар. Уже атын оҕустук, уже быдан туохтук үлэлиир дьабын. Уже улахан баҕа санаалаах буллаҕым. Чемпион мира буолуохпун баҕар этим. Чемпион мира олох буолабын диэн итэҕэйэр этим. Ити үһүс кылаас оҕото. Ити оһох уже бэһис алтыс класс буоллаҕым диэн. Төрдүс класска үөрэммэтэҕим. Төрдүс класс диэн оҕото биһиги көтөн көтөн хаалбыта. Уонна олох баҕа санаам барыта ол этэ. Чемпион мира хайан да буолабын. Оны чемпион мира буолбат буоллахпына тоҕо мин дьарыктанабыный, тоҕо оннук инньэ. То наһаа да оннук толкуйдаабатым, но оннук ханыыр этим. Хем биир туох эрэ буолабын, хем биир туох эрэ олох призер мира ду, чемпион мира ду туох Аан дойду таһымыгар таххахтаахпын диэн Уже оннук санааны хаддыбын. Хеп ону дьарыкка биирдэ олорон эрэ Чердонов Семен Сергеевич ыйытта. Ону барыбытын мунньан ийэм мыльы кэпсэтээччи. Олоробут көбүөргэ ону. Да бары сыаллаах булуохтаахыт, сыаллаах-соруктаах туох эрэ баҕа санаалаах булуохтаахыт диэн Ол өйбөр хатынан хаалбыт. Ону аны выборочная ыйыталаата. Эн баҕа санаам хайдаҕый? Туох буолуоххун баҕараан, туох буолуоххун баҕараан. Республика чемпиона дииллэр уолаттар онтон мин олорон чемпион мира олох баарабын диэтим улахан баатык. Аны уолаттар көрдүлэр. Күллэ. Ну вот көрүҥ бу Макар улахана хайыр мечтайдыр улаханы улахан баҕа санаалаах. Бу маннык баҕа санаалаах буолуохтааххыт ини. Республиканы хаһан баар кыайыаххыт ини. Вот оттон хомойуох иһин чемпион мира буолбатах. Ал гынан Һин бииртэн ол ыраһанаан сирдээн ситиһиилэр кэлэн истэхтэрэ дии. Оннук оттон уже иһин хас күрэхтэһии аайы стабильно миэстэлэһэр буолбутум, республикаҕа миэстэлэһэр буолбутум. Та ол ол уже үһүс сылбар дуу, төрдүс сылбар дуу оҕолорго, младший юношаларга республика чемпиона буолбутум. Дьон онно олох жестко уверенно сылбытым. Бу мен лидердарга уже таҕыстым диэн санаа киирдэ. Вот оннук уже кыайталыахпын сөп эбиттин, бастыахпын сөп эбиттин. Уонна ол хас күрэхтэһии аайы бартыгар олох тиниктэһии буолааччы, олох киирсии буолааччы. Хоттордохпун онон кыһайааччыбын олох. Бile хорох оҕолор хотторумаан күлэ-күлэ барааллар инни. Миэхэ вообще оннук буолааччы. Токкуйга төһөҕүн диэби көрдө. Аа олох. Хас хоттордоҕум аайы ытаһан соҥооһун, ох мен бүттэ тустан билэбин быраҕабын мөлтөх эбиппин иин диэбит курдук. Те бастаан били эмоция таххаммыттым. Бэйэм билэрим буолан. Элбэхтэ астаам диэбит. Аан ааны тиийэн охсуолааһын истиэнин тэбиэлээһин элбэх буллаа дии. Онтон ахсыс кылааска үөрэнэһэн дьаммын уже иһин республика иһин хайыр лидердэргэ иһин киирбитим. Бэйэм ыйааһым бар, бэйэм хаспар. Ахсыс кылааска дьаммын Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх оскуолатыгар көһөн кэлэбин. Үһүс нүөмэрдээх оҕо спортивнай. Үһүс нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатыгар интернакка дьарытына киирэбин. Онно урут били хаһыат интернет иннен хоп буллаадьы чолорго. Та баара була биһи тухаммаппыт буллаадьы чолорго барта хаһыатнаан этэ. Юность Севера, Кэскил, Спортивная Якутия не курдук. Онно онно олох сылдьар уолаттар бар тиийэн кэлли. Ол хаһыакка көрөр, хаһыакка эрэ көрөр уолаттар бар. Владислав Андреев. Ааҕан истэн билэр дьон. Ааҕан истэн билэр, аа, били спорт уголок баар буолааччы его хаһыаттарга. Оннон аар таһаарааччылар диye. Андрей Владик олох түһэччи хаһыаттар. Хаартыската онно Владислав Андреев чемпион России инде заголовоктаах буолар диye. Мен олох кумирим этэ олла диэбит да. Онно ол олох кинилэргэ тиийэн кэллим. Бу тулалыыр эйгэм барыта олох кыччаабыта республика чемпионнара Россия призердара буолаабыттар. Ол онно тиийэн дэ Дюша Трига уже күүстээх дьарык эмиэ хаҕаламмыта. Оттон Намҥа эмиэ күүскэ дьарыктаах Нам тренердэрэ миэхэ эмиэ улахан ставканы оҥороллор этэ. Онно ол Дюша Трига дьарыктана сылдьаммын улахан күрэхтэһиилэргэ первенстволарга тиийэммин Нам аатыттан тустар этим эм биир. Республика иһигэр. Республика иһигэр аха. Нам аатыттан тустар этим. Те онно хаамай ол оҕолорго буллаҕына туох буолуо улахан ситиһим диэн. Даниловка бастаабытым. Били юношаларга хаамай улахан күрэхтэһии. Алын сүһүөхтэргэ хаамай улахан күрэхтэһии. Ол Намҥа ыытыллыбыта. Ону Намҥа тиийэн онно бастаабытым. Истиэнэлэрим даҕаны көмөлөспүттэрэ буолуо. Уонна Дальний Востокка иккис буола сылдьыбытым. Биир Хабаровскай уолугар хотторо хаалбытым. Уонна та Россияҕа бараммын хотторон кэлээччибин. Биир Россияҕа олох улахан шанстаах этим. Новосибирскайга буолбут Россияҕа. За третье хотторбутум онно. Олох аҕыйах баалынан. Оччоҕуна онно кэлбиккэр ким тренеринэн ананнай ким бөлөҕөр киирбиккиний? Оччолорго Валерий Петрович Керемясов баар этэ, Прокопий Семенович Иванов баар этэ уонна Никита Николаевич Никифоров. Бу кинилэр туохтарынан дьарыктанар этибит. Основной дьарыктабыт кинилэр туохтарынан аһар этэ. Ити оҕо Валерий Петрович Керемясов үрдүк аатын сүгэр оскуолаҕа аны сүһүөхтэргэ Иннокентий Семенович Кошкин көрсөр дии бастакы кылаас. Олох кыраларга кини көрсөр аха. Онтон маннык бэриллэн Мин, мин уже улахан этим онно. Уже атын эти Никита Николаевич Никифоровтаах группаларга бар. Оттон ол бастакы кэлбит түгэҥҥин ахта санаан аһарыаххыллар. Бастаан залга киирэн баран хайдах Эн биир ото улуустан кэлбит оҕо куорат тыына иһин биир атын буллаат. Ахсыс кылааска кэлдим. Аны туохха сылдьан кэлбитим. Ровно сыл аҥардыыта. Хаҥа дьыл кэннэ кэлбитим. Хаҥа дьыл кэннэ кэллим. Интернакка иллэрдилэр. Киирдим. Ким да хоҕорой. Ону ити педколледж общагатыгар олоробут сөп. Икки хос биһиэхэ дюшаларга аналлаах. Ол онно 204 уонна 203 хоско олоробут. Онно ким даҕаны хоох интернаппыт иһигэр. Мин бэйэм хоос соҕотох сылдьабын. Таххаммын дьарытынабын, киирэбин, утуйабын диэбит курдук. Онно студеннары кытта сылдьабын, алтыһабын. Улахан уолаттар буолар. Уже бастакы иккис үһүс курска үөрэнэ уолаттар буллар. Но хата билэр уолаттар эмиэ баар баар буолан биэрбиттэр. Нам, нам уолаттара, тустуук уолаттара эмиэ ол Дюшана, нам Дюшатына ааспыт уолаттар инди. Онно олор били поддержкалааннар, Русинан хайдаҕын тугун көрдөрөн биэрдэхтэрэ диэбит да. Оннуттан Ынырык ыарахан этэ бастаан. Онно Валерий Петрович кэлэн жестко бэрэбиэркэлээтэ ол. Ол икки неделяга икки неделяны олох миигин эрэ кытта үлэлээтэ. Адаптация ааһар кэмҥэр Адаптация ааһар кэмҥэр. Жестко үлэлээтэ олох. Маннык көрөн оҥорон олорор, уонна задание ааты биэрэр. А ынырык халайабын олох. Жестко халайабын. Киирэммин дьарык кэнниттэн бу общагабыт бу турар, залбыт бу турар чуп-чугас олох. Отуччуга метрге курдук. Дьартынан бараммын киирэммин аһаабакка уонна дуу утуйаалым. Утуйууга баран. Аны оҕо сылдьаммын бэйэм даҕаны үчүгэйдик аһаабат этим. Яһаным кып-кыра этэ. Билбэтим хайда эрэ. Салгыннаан сылдьар этим. Вот, онно утуйаалабын, онтон утуйан бараммын биһиэхэ били туох бутта. Каникул буоллара иккилии дьарык диэн. Сарсыарда киэһэ. Ханньана утуйа сыппат этибит хаһан Каникул буоллар там праздничный күн буоллар сразу иккилии дьарык буолааччыбыт хайан даҕаны. Сбордар хаалаллар. Сбордар буоллар ол онно оннук этэ эмиэ. Ону били атын атыннык дьартыылар булаа. Мин ол намҥа общай массаҕа дьартына сылдьаммын ол манна кэлэн бараммын икки нэдиэлэни ол индивидуальный болор индивидуальный дьартаатаҕай. Онно олох кэһэйбитим ол. Ытыы ытыыр иин этим бэйэм оҕотох хатаммын. Тосто хаспытым иин диэбит курдук олох. Араас санаалар киирэн Тоҕо манна кэлбит ыыппыттара жестко ыарахаммытта дьарыктара иин диэбит курдук. Онтон дьэһин ааспытым. Үчүгэй Үчүгэй эбит диэбиттэрэ, чэ хааллын диэбиттэрэ, онно ол хааллаҕым дии. Ол тургутан көрө сылдьаллар буолаата. Оннук буолуо, оннук да буолуо. Та тренер киһин биир бэйэтэ хайыыр быди үөрэтэн. Онтон дьэ ол общага уолаттара ровно били интернат бу Дьокуускай интернатын уолаттара атын сиргэ сборга сылдьаллар. Покровскайга духаннар. Онтон ол сбордара бүппүтүн кэннэ үөрэх саҕаламмытын хаҥана тиийэн кэллилэр бар. Ол Андрей Владиктаах тиийэн кэллэхтэрэ убайдар буллаа Бу отунна тиийэн кэлбиттэрин кэннэ дьэ эмиэ атын туох хааланнаҕай уже. Саҥа билсии көрсүү. Саҥа билсии көрсүү аха. Уже хин кэпсэтэн ипсэтэн хин арылдьыйан хайаан хааланнаҕым дии. Бу отонтон ханнык хин үөрэнэ хайыы арыттым, дьартына арыттым. Хата аҕам били олох тустуу фаната буолан миин олох туох баар тугум бартын миэхэ энергиятын бартын миэхэ диэбит курдук. Ийэм эмиэ Эн инникигэр урдахтара диэбиттэр. Ох, борсуокка буоллун, борсуокка, трико буоллун, трико, барыта хаам үчүгэй диэбит курдук. Оннук иһин туста хайыы сылдьыбытым. Онтон улаатан истэҕим аайы били өй-санаа уларыйан иһэр буллаа диэбит. Онно оҕо сылдьан мечтайдаабытын уже ханна эрэ бараалар ин диэбит курдук. Уже атын Арыы уларыйыы. ценностар киирэн кэлэллэр хайыыллар. Күлэдиэххин баҕараҕын уже атын табаарыстаргын кытта онно-манна сылдьыаххын, алтыһыаххын баҕараҕын хайыыгын диэн. Соннук курдук суураллан-ууруллан испитэ. Уонна хас туһуннаҕым аайы возраст аайы хаамый кыра ыйааһыҥҥа түстэр. Онно наар недовес буолааччыбын. Ол иһин ыарахан баата. Ыйааһыным тиийбэт. Холобура Эйиэхэ түһэрэн киирэллэр буоллаа 32 буоллаҕына чэ 32 хаҥана өссө үчүгэйдим. Хэп онтон били старший юношаларга 42 емалаата. 42, 44, 48 Ол онно 42 холобура тиийбэт ыйааһыным. 39 иинэр буолааччыбын. Онно тиийэммин хотторо аламмын. Ол иһин ханнык эрэ инник тугу возраһы биир Ю-15 ту Ю-18 ту таах куоттара испитим. Аһарда испитим. Биир да Россияҕа даҕаны баран тустубатаҕым. Манна республика иһигэр даҕаны ол 39 киилээх дьаммын ханна тустуохпун диэбиккэ. Кыра баайытым. Онтон оскуолабын 2007 аллаха бүтэрдим. Куоракка бүтэрэҕин. Куоракка бүтэрэбин. Оскуолабын бүтэрэбин, студенныы киирэбин. Оччолорго ЕГУга студенны киирэбин. Дмитрий Николаевич Платонов директор. Онно студенны киирэбин. Онно уже молодежка таххар мин возраһым. Бэһон киле молодежка. Ол сүрбэ биирдэригэр дылы диэн молодежь билиҥҥинэн. Аха, Ю-20 баһылаа билиҥҥинэн. Молодежка тахсабын. Уон хэтте астаахпын. Уже молодежка тахсабын. Онно ыйааһыным эмиэ тиийбэт этэ. Биэһэн килэ. Биэһэн килэ. Төрдүн алта инер буолааччыбын. Уонна иһин биир отон дьартына дьон булаа тустаха тиһидьэбит. Только тренердэр болҕомтолоруттан иһин уже таккаалаам. Вот Улахан эрэли уурбаттар дьэ Ото онук тайым буолбакка онно били индивидуально иһин биир миин кытта ким даҕаны үлэлээбэт этэ. Үлэлэспэттэр. Тренердэр үлэлэспэттэр. Общий массаға кэлэн дьартынар. Общий массаға кэлэн дьартынабын, оннук же сылдьабын общий массаны кытта ийэбит курдук. Уонна оттон иһин 88, 89, 90-нар ол молодежтар этибит. Онно иһин туста сатаабытым даҕаны там чаҕайах күрэхтэһиигэ миэстэлэспитим уонна үксүн барытыгар наар хотторор этим. Онно бастакы сылбар Дальний Востокка даҕаны, Россия даҕаны ханна даҕаны барбатаҕым. Онтон иккис сылбар эмиэ туста сатаабытым. Дальний Востокка тиийэ диэбитим аата. Онно оннук же хоттороммун кэлбитим. Эмиэ яһаным тиийбэт этэ. Онтон дьэ. Иккис курсу бүтэрэн бараммын биир хайын олох жестко настройкаланным. Онно уже хайда эрэ билэрдим, короче, маннык сыаллаах булахына ыалгын туруорунахына иһин ситиэххэ диэн. Ол оннук уже төбөбөр баар этэһэ. А бу хайын жестко дьартынабын, жестко сбордунабын, ыйаһаммын, жестко таһааран бараммын, мастербын хайын да надо. Ол сыл сорук турда. Уже чемпионат, чемпион мира им болар диэн буолах уже. Онно уже уларыйан биэрдэ. Диэн буолар. Уларыйа алла ди. Таһым арый төһөн биэрдэ диye курдук болбу Уже төбө миин уларыйа алла ди. Оннук оҕо курдук мечтайдабат буллаам ди уже. Уже хадда эрэ били реальный хосту көрөм буллаай. То онно аҕам оҕо эрдэхпиттэн хайыр этэ олох мастер буолуоххун наада диэн хайыр этэ. Ол төбөр олорон хаалбыт баалаах. Онно чэ быйыл хайаан да мастербын толоробун диэн буолла. Онно хайыны быһа жестко дьарыктанным. Намҥа тахаммын ол Кэҥкэмэ диэн сиргэ онно оччолорго база базаҕа тиийэн икки нэдиэлэни быһа лааҕырданар хайыыр этибит. Ол онно тиийэммин үнтү кросстаан хайыны быһа хачайданан хайаан ыйааһыммын иһин туда сюда там биэһун биир иһин оҥордум баһала. Олох биэһин киилэни аһарык тээтим. Биэһун киилэни аһарык тээтим. Бу ханаатахха кып кырайа. Бэйэбин улахан баады каннартым. Уонна дьэ ол сыл Хабаровскайга айнаатыбыт. Хэмэн Хагеевич Чердонов халалтатынан Хабаровскайга айнаатыбыт. Э, благо айнаатыбыт этэ ду. Дальний Восток. О, били мастерская турнирдар была. Ерофей Хабаров. Ерофей Хабаров, онно Ковалев диэн младший была. Ону благо бастыы күрэхтэһии благо ате. Онно тиэн тоһоннубут, онно үһүс болдум. Биир бурят хоттордум. Ол буряты финалга Ду Саша кыйбыта. Онно Ду Саша мастерын толорбута. Онтон үһүс буолалым онно мин. Онно ол үһүс буолан бараммын хайда эрэ били хаҥа туһуннаам диэн иһин улахан көбүөр буллаа дии. Хаҥа туһуннаам диэн улахан көбүөргө онно атын буряттары иҥ кайтылаатым. Онно онно хайда эрэ уверенность киирдэ. Атын дьону кыатталах баһыйын диэн. Туора бар быһылаа инниан атын. Эрдэ били нар хотторон уже уверенность бин маадьабын. Ыйааһын тиийбэт, ханнара недовес диэбит курдук. Ыйааһыным тиийбэт, недовес буолабын уонна наар били Михайло Бадимнаах хайыннар хотторон тахардым. Ол бары биэһиннэр. Бары биир көлүөнэбит онно бары. Саха эрэ. Наар бэйэбит испиэр бүкүссэртибит онно наар олорго хотторон тахар этим. Олох шанс биэрбэттэр этэ убайдар. Онтон ол былаагаҕа үһүс буоламмын хайда эрэ иһин киссиэхпин хөбөбүт диэн буолла. Уонна аныска жин неделятигэр Хабаровскайга болар аразу. Ол же состав, онно же күрэхтэспит состав баатан ноор. Хата ол хотторбут бурятым онно ыйааһын бөҕөн түһэрэн киирэр эбит. Онно хата түһэрбэтэ, 5-15 киирдэ. Онно ол онно үчүгэй баатык кыайталааммын атын доҕоттор бааллара онно кыайталаан иһин хаста хаста схватка оҥорбут. Онно финалга Ду Сашалын таҕыстаҕым. Ду Саша онно поддержкалаабыта. Онно бастааммын ол мастер мастербын толордоҕум дии. Мастербын толордум. Онно Хэмэһэн Гевич да быйыл Россия хайаан да бараҕын диэт. Эдэрдэргэ. Аа, эдэрдэргэ. Тупиковая Россияҕа. Онно ол Тупиковая Россияҕа көтөн тиийдибит Дагестаҥҥа. Кыратык сборданныбыт, хайаатыбыт. Ханна буоларый ол? Махачкалаҕа буолбут. Дагестаҥҥа Махачкалаҕа буолбута. Онно тиийэммин, онно уже ыйааһыным иһин таҕыста биэһин үс биэһин түөртүүн буоллум баҕалаах. Ол тоҕо диэтэр түһэрэрбин өйдүүбүн һэп. Ол Махачкалаҕа тиийэммин иһин ыарырҕаппытым иһин аччыктаабытым хайаабытым таппытым ол аата иһин түһэрдэҕим диэ. Онтон Ол Россияҕа ыйааһыммытыгар иһин аҕыйах этибит. Онно үһүс буолбутум. Иккитэ кыайбытым, онно биирдэ хотторбутум. Э, үстэ кыайдым этэ дуу. Оннук били биэстии иһин схватка тахсыбатаҕа. Биэстии алталыы схватка тахааччыбытта. Элбэх буоллахытына. Биһи аларга аҕыйах этибит. Үстэ кыайбыта эбиппин, онно биирдэ хотторбутум. Ол э четвертьфиналга хотторобун, онно за третье кыайаачпытым. Кимиэхэ хотторбут көрдүүн? Дадаев диэн уол этэ. Зикрулла Дадаев диэн өйдүүбүн. Чечен? Дагестанец аварец тохтуу буолар. Ол ол ылларга молодежка чемпион мира буолбута. Лидер. Даже какие-то лидер Ол олга хоттороммун үһүс буолабын, уонна сборная России кире алабын. Хадда эрэ жеребьевка мин табылдыбыта хайаабыта чаан. Эн туох көрбүтэ. Айбыт айбыт айылҕа олох удача жестко биэрбит онно миэхэ. Олох ынырык үөрбүтүм. Үөрүү-көтүү бөҕөтө ол мииттээҕи дьоллоох киһи буолуо диэбит. Допинг контроль ылбыттара. Сразу ол сборнайга киирдин диэбиттэрэ. Уонна дьэ төннөөһүн буолла. Онно өссө Ньургун Скрябин үһүс буолбута. 60 килоҕа. Онно Ньургуннуун сборнайга киэн киирэ алдыбыт. Онно доҕордоһуубут дьонно хааллар. Тэрде да ордаһар түүн онтон онно өссө иккиэннэр хартахпыт кэннит. Онтон бары хака хэрэр төннүлэр. Мигин буллаҕына Москваҕа хааллардылар. Омо ааһарды. Петр Петрович Умшановка хааллара силэр. Хэмэһэнгеш хаалларды киниэхэ. Уонна ол ыйы быһа Москваҕа жестко дьарыктаата миигин. Онно индивидуальный үлэйин онно билбитим. Тренер индивидуальный. Олох эйиин эрэ кытта үлэлэһэ Миин эрэ кытта үлэлиир. Олох миин эрэ кытта үлэлиир. Наа маннык сылдьар аттыгар жестко нагрузкаланар дим онно мен олох. Вообще нагрузкаланар дим. Били эрдэ дьарыктамматахпын дьарыктанартаҕым дии уонна молодежка үс сыл тустарым тухары бастыы икки сыл улахан нагрузкаламмакка дьон олох сибиэһэй этим ол иһин үһүс сылбар дьэ үчүгэй буолла балаах. Дьэ этэн кэллэҕэ дии. Дьэ онно онно жестко үлэлээтим иһин кытта конкретно олох. Күҥҥэ иккилии дьарык, күҥҥэ үстүү дьарыгынан. Онно хайда эрэ олох уверенность бөҕөтө киирдэ. Онтон хаха эрэ кэлэммин аҕыйах күрэхтэһиигэ кыайбытым. Уонна били уже туохха сылдьабыт. Адлерга сборная России сбордарыгар сылдьабыт. Сочи. Сочига ол онно биир көбүөргэ туохтары кытта дьарыктанабын буллаачы. Улахан дьоннору кытта дьарыктанааччыбыт. Улахан сборнайдары кытта. Оонньуу чемпионнара, Виктор Лебедев, Виктор Лебедев, Джамал Султанов, Мавлет Батыров кэлэн барааччы. Хаджимурат Гацалов баар булааччы. Ханаан көрүү ол. Убайдар хайдаллар буаттылар вообще. Кумирдарын урут журналга аҕа дьул дьоннорун. Ону балларын кытта хаарцкаайын түһүөххүн бааран хайын оннук кыммакка. Кыбыстаҕын да. Кыбыстаҕын иин аа. Аны били барта Кавказ омуктарын хахаҥын эрэйин булай. Э якут диэн дьалларын булай. Ари то хоҕус этэ. Эми ыгым хоҕус, накал хоҕус кэмнэр. Только үчүгэй баата биһи бэйэ буолан бит эми бир били бэйэбит. Түпсүлэ оҕустук Бэйэбитин үчүгэй баатыгы убаастаһар этибит. Били улахан дьоҥҥо сыһыаннара атын туохтарга, кавказтарга иитиилэрэ улаатын дии. Ол иһин били хайда эрэ эмиэ маннык үчүгэй баҕайытык кэпсэтэллэр иҥэтэ этэ уолаттар. Үчүгэй баҕайытык кэпсэтэллэр, убаастаһаллар, хайыылар. Но дьээбэлээх оҕус уолаттар эмиэ бааллар этэ. Таһын биир ханна баҕарар баар былааннык киһи. Дьээбэлиир, үөнү төрүтээччи диэбит курдук буолуп. Вот онно ол возрастка сылдьаммын эмиэ Болгарияҕа күрэхтэһэ дьүппүт бараммыт. Международный турнир. Международный турнир аһааны малый чемпионат мира инде. Американецтар ең кадары баалар. Европа барыта баар, американецтар бааллара, Азияттан Казахстаннар, Индияларын бааллар этэ. Элбэх дойду баара. Ол онно эмиэ схватка оҥороммун полуфиналга таххаммын иранецка хотторобун. Ол иранецка хотторон за третье Румыны тук эми тукайбыт. Анно хайдаар спокойно кайтылаабыт. Россия таһыгар бастакы улахан хитиһиин ол кэллээди. Аха, ол ото биир баар суох международный турнирым. Бу спортивная карьераҕар. Спортивная карьера бар, аха. Онно ол Иранецка Иранияга тэһин тустаатаабытым эмиэ. Только оно психологически тиийбэлэхим. Хайда эрэ бэринээспитим. Опыт тиийбэппит. Тустаах дьоммун оннук этэ, ха. Дьиҥинэн манны хайда эрэ тустаах дьоммун кыайар киһи мин дьаһаныгым. Ну, илиим атаҕым баран испэт. Хайда эрэ Сэрэхэчийэр до конца тустуохпун сэрэхэчийэбин аха. Бу атахха киириэхтээх балаһыанньабар киирбэккэ хаалаалабын иин диэбит курдук. Лампочка оҥоруохтаахпын оҥорбоппун иин, куттанаалабын иин. Ата хайда эрэ быдан баһыйар курдук этим ханаабар. Онно оннук же хотторо Хотторботоҕум буолар кыйыхтай. Ото эти эти олох барытыгар сөптүбэр диэбиттэ. Психологиям мөлтөх эбит. Вообще вообще мөлтөх. Бэҕэр итэҕэйбэтэх. Бэйэбэр увереннаһым даҕаны суох уонна куттанар эбиппин тэ улахан сиэтиһиттэн иин баҕар куттанарым буолуо туора. Короче, психикам олох мөлтөх этэ. Ол үлэ тиийбэт эбит диэн аабытым. Уонна ол Румыны таах кыйбытым. Таах ылан тута испитим. 10-0 диэбит. Третье. Ага. Онно Петр Петрович Шимшанов эйин арыллыы дьэр. А то ол күрэхтэһиигэ бассыбатаҕа. А так постоянно арыллыы дьэр. Дьонтон хаха эрэ төннөн кэллибит уонна хаамай главный Россия утуйар бэлэмнэн киирэн бардыбыт. Финал Россия младший ыһыл бүтүүтэ. Таккыылаах. Аха, ол онно бэлэмнэн киирэн бардыбыт тахсыылаахха. Нальчика буолбута. Ону уонна сборга сылдьаммын ыалдьаабытым иһин. Хадда эрэ чаас паатык тамна сылдьыбытым таам. Шаляй-валяй сылдьыбытым. Эппиэтинэһэ оҕоостук чугаһаабытым тугу эрэ. Ол стартка дии. Болҕомто чүрдүк ууруллубатах. Мин бэйэм билин кэнникин диэн анализтыыбын. Чараш паатык тамна сылдьабын таам. Кока-кола иһэ сылдьабын иһин диэбит курдук. Бириэмэтигэр бэйэҕин сааһыламмакка диэн буолар буолар. Билигин эттэххэ. Ону буланы тренерим хэмэһэнгэ үлэлии сатыыр этэ ол маннык инник сылдьыма там маннык гыныма маннык маннык индиир этэ эдэр киһиттэн син биир төбөтүгэр кыра тыал баар буоллаайбытта Кырдык утарылаһыы диэбит тренер этиитигэр утары барбакка. Ото наһаа да утары барбакка просто били ханна эрэ кырдык күрэҕэрдээн биэрэн ханна эрэ сочоктаан биэрэн. Ба ба ба. Аны маннык ол сбор схваткалары буолаллар инде курдук. Онно схватка оҥорбоппун инде курдук. Тоҕо? Отут билбэтим мандараштыыбын уйун булу. Ол сборнайга Сборнайга дьэн ол сбор хоттораалыам иннин куттанарым булу. Оны хайда эрэ схватка э мин бүгүн схваткалаабат инде Хайда эрэ самочувствием хайда эрэ инде курдук. Дьэнник курдук арый жесткайдаабыттара буоллар баар тугар хайым этэ диэбит. Но оннук кырын мандараштаам иэбитим онно. Бэйэҕиттэн тутулуктааҕы дьиҥинэн схваткалыахтаах буолаа дии. Хайдах ол хомуйаннан ол самочувствием куһаҕан инньэ даҕаны мандараштааммын. Онтон ыдьааллы миин дэлби температуралаан хайаан куһаҕан баай самочувствиелаах оннук же ыйааһыммын эрдэ тутан хаҥалаатым миин короче. Онтон Нальчикка тиийдибит. Нальчикка тиийэммит икки нэдиэлэ курдук эмиэ адаптация аастыбыт аһаа. Онно тиийэн ыйааһыммын короче нэһиилэ түһэрдим. Жестко ыарырҕаттым. Уонна хассыныгар били тустуу буолар кэмигэр онно Юмшановтаах бары кэлбиттэрэ Петр Петровичтаах. Онно настройка настройкалаатылар. Хайаан да үсүһэ киирэҕин, хайаан да киириэхтээххин, сборнайга киириэхтээх киириэхпитин наада онно Сөп-сөп инньэ буоллайын. Онтон били испииһэк таххар Сетка. Жеребьевка интен аһаа сетка. Ону били бу быйылгы курдук бу билигин сразу били телефоннарга иҥнэ. Ону билбэккин татуу даҕаны. Асыныар күрэхтэһиэ кэлэн макарон диэн. Бу тустаары дьон көрөҕүм ыйанан турар бу. Тыш ону ылан бараммын Сразу же блин ону үөрэтэн киирэн барабын иһиммит. Бу киһини кайдахпына манна кинини таххар инде сабаҕалаан да. Ону Дадаев мен түөр бар. Ок маны кыайабын кыайабын. Сразу же уже Дадаевка хотторобун хотторобун диэн. Инник настройкаланабын. Бу киһини иһин бир кыайбаппын. Били сборга ин схваткалыы тулла Онно ин хотторор этим. Там Һин бастаан 6-0 6-0 хотторор этим. Онтон уже сбор хас да сбор ааспыт Россия сборнайын кытта. Онно жестко биллибитим. Бэйэм Тустуутун билэн истэҕин диэн. Чувствуйдаабытым олох биллибиппин аха онно уже бүтэһик схваткаларга иһин бой биэрэр буолбутум там 3-2 инде 3-0 1-0 иин буолбута. Онно только иһин бир психологически короче бэлэмим вот. Бу киһи хотторобун, бу бастыы круга ааһабын, онтон бана ааһабын, Дадаевтын тахабын, манна хотторобун, уонна за третье тахаммын бу киһи за третье бу киһи таххар эбит, бу киһини кайар эппин. Дэ, онтон хапсыһыылар оннук булла дии. Эрдэттэн туох диэн эти сахаларга тии барбыттар. Эрдэттэн көскүн өрүнүмэ диэбит курдук. Ол этиигэ хөп түбэһиннэрбиккин дьэ ол күрэхтэһиигэ холобур. Онно көскүн өрүнүмэ дэйэн буолбакка вообще ону толкуйдуохтаах булаан. Ох ба биирдии схватканы барыахтаах. Лидер буоллаххына эн биир барыларын кыайыахтаах. Бастыыр чемпион, дьиннээх чемпион буоллаххына эн барыларын кыайыахтааххын, барыларын аһахтааххын. Ким да буоллун, эн биир кыайыахтааххын барыларын диэн. Онно оннук суох эбит миэхэ, ол оннук качеством оччолорго дии. Онно уже хайда эрэ били уже хотторон маан таххам диэн. Ол оннук же настройдаах тахаммын ол бастакы да киһибин ааспатым. Туста сылдьаммын дэлби ыалла алдым вообще. Бастакы даҕаны киһибин ааспатым. Дьиҥинэн иһин кыайыахтаах схватка бар. Оннук же хотторо алдым. Бүттэ. Ол көҥүл тустууга бүтэһик схваткам этэ. Онон бүттүн. Ол кэннэ тустан бүттүм. Туох ханааттан онно тиийдигини холобур тустан бүтэбин. Онно ол күрэхтэһиигэнтэн тренерим кэлэн хайаабыта өссө. Чэ бастаан мөхпүтэ. Мөхпүтэ мөхпүтэ уонна бүтэһиккэ маннык диэбитэ. Чэ бу молодежь иһин тустуута диэн улахаҥҥа ылыныма диэбитэ. Улахан дьоҥҥо. Улахан дьоҥҥо бар самый главный тустууларын онно кэлиэхтэрэ диэбитэ. Билин ханньан настройкалан уонна улахан дьоҥҥо уже биэһин бэскэ таххаҥҥын жестко тустаҕын диэн диэбитэ. Ыйааһынын сөрө хөппөннө. Ыйааһыным уже там биэһин түөрт биэһин биэс диэбит курдук. Хэп онтон мин буллаҕына ол схваткабын хотторон бараммын уже бүттүм диэбитим. Бэйэн искэр. Бэйэм испэр все. Тустубаппын дальше диэбит. Туох ханааттан диэ тоҕо этэр мин биэһин биэскэ тахыахпын наада. Өссө улахан ыйааһыҥа таҕым. Өссө таһаарыныаххын Алта уонтан иин түһэрин киирэллэр. Аны ыйааһынын таххан испэт. Уонна онтон аһара жестко дьоннор да Ыйааһын түһэриитэ та хайдах барар этэй? Ол холобура ыйааһынын бастаан недовесом туста сылдьан, онтон ыйааһынын таххыбытыгар ити холобура кэпсээҥҥиттэн иһиттэххэ ыарахан хоосто барар этэ диэн. Ону киһи физиологиятыттан эмиэ тутулуктаах да кимиэхэ эрэ түргэн маайты барар, ону түргэн маайты ол бырахпытын барытын ылар. Онтон ыйына хайдах ааһар этэй? Холобур билигин эмиэ оннук же тустуу быраабылата оннук этэр. Хассыр да ыйааһыннанаҕын, ону үс чаас иһэрин холобура ол түһэрбит ыйааһыҥын барыта ылах мараҥҥын Өссө финалга таххар түгэҥҥэр киэһэ эмиэ үлэлиэххин наада курдук буолаҕын. Ол оннук ыйааһынын хайдах барар этэй? О, биһиэхэ биирдэр айааннар этибит. Аха, Быраабыла киэһэ. оччолорго оннук этэ. Аха, Киэһэ айааннаан уонна бүттэ. Уонна зато хассыныгар тустан бүтэр этим дии. Биир эрэ күн тустар этибит. Онто восстановлениета уонна ыйааһын түһэриитэ процесс хайда барар? Мин ону олох хатаабат этим. Олох. Ыйааһын түһэриитин ииннэн хатаабат этим. Аччыктаан иин түһэрэр этим там. Олох сыыһа диэбит курдук Сыыһа. буолар дии. Сыыһа түһэрэр этим. Аччыктыыбын, жар жестко жартынабын бараммын, эмиэ аччыктыыбын, тулуйбаккабын уулаа эһэбин иин диэбит курдук. Дьиҥинэн били нормально билин билин үчүгэй түһэллэр баҕар. Олор билин араас ньыма барыта баар дии. Чувствуйдаахтар баҕар мин оннук билбэт этим. Уонна ити бастакы иккис сылбын молодежка көтүтээспит буоламмын опыттаҕым. Пробел буолаалар. Пробел буолаалбыта. Ыйаан түһэритиэрий. Дьэ холобура те ситиһиилэргин кэпсээтин дии көҥүл тустууга аҕам сирдээн тириэрдээн ол абаҕаҕын холобур оҥостоҥҥун араас таһымнара ааһаҥҥын ситиһиилэр кэллэхтэр кэккэ ситиһиилэр бээн туруоруммут сылгын иһин чуть тиийдэҕин дэттэн. Һин биир аан дойду таһымыгар ол международный турнир да буоллар атын омук ааттаахтарын кытта туһуннаан. Онтон холобура итиннэ төрөппүттэрин маннык өйөбүллэрэ онно бу тренерин сүбэтэ-амата төһө маннык кынаттыыр этэ. Холобура төрөппүт өйөбүлэ Эдэр оҕоҕо тустуукка хада дьайар этэй диэх. Хаамай буллаа дии. Төрөппүккүттэн барыта хааланар буллаа дии. Оннук. Кини эйиэхэ баҕа санааны киллэрэр оҕо эрдэххинэ уонна ол баҕа санааҕар бараргар кынаттыыр хайыыр буллаа дии. Аттыгар арыллыы сылдьар Мин куруутун көмөлөһөр. аҕам аттыбар сылдьар этим. Постоянно олох. Оҕо эрдэхпиттэн туох баар күрэхтэһиигэ барытыгар Бассаар, туох баар күрэхтэһиигэ ити Нам дюшата массыната хоһуйан хуоҕа ол кэмҥэ. Ону мин Онто аҕам хантан эрэ оччолорго массыына уссайдан. улассар уонна Нам командатын барытын илдьэ барар инниэ курдук этэ. Ол оҕо эрдэхпиттэн. Туох баар трико буолун, борцовка буолун, баарбыппын барытын ылан биэрэр. Күүскэ дьарыктан, дьарыктан, дьарыктан диир. Дьарыкка иһин кэлэр этэ аҕамнар. Дьарыктанарга хонтуруоллаан көрөр. Оннук аа. Онто холобура ол аҕаҥ кэллэҕинэ сорох оҕолор кыра сыртахха онтон мин бэйэм даҕаны өттүбүттэн эттэхпинэ төрөппүттэрим кэлэн дьарыкпын иһин көрдөхтөрүнэ мин холобура сөбүлээбэт этим. Күрэхтэһиигэ кэллэхтэринэ долгуйама сатаан тустубат этим диэбит курдук. Ол оннук иһин баара дуу? Мени Холобура. утарыта этэ. Төттөрүтүн Аҕам баар өйөбүллээх буолаҕын буоллаҕына дии. үчүгэйдик тустар этим. Аһыллаҥҥын. Аҕам суох буоллаҕына хоттороон хайыыр этим. Ханна эрэ ылан не дотянул им балаҕааччы. Аҕам баарын олох туох баарбынан тустааччы. Дурда хахха курдук аттыгар сылдьара эрэл биэрэр бат. Кини миигин хайаатаҕа дии киһи оҥордоҕо дии ииттэҕэ хайаатаҕа такайдаҕа поддержкалаатын хайаан бу суолум бу күн бүгүҥҥэ дылы миигин арыллыы сылдьар аттыбар. Бу күн бүгүҥҥэ дылы олох постоянно күн аайы кэпсэтэбит диэбиккэ дылы. Оччоҕо уол оҕоҕо аҕа өйөбүлэ хайа баҕарар хайысхаҕа улахан оруоллаах. Оннук. Осенан ити ынырык дириҥ вопрос буллаадыбыт да аҕа уонна уол оҕо сыһыана. Төһөннөн кинилэр сыһыаннара чугаһый күүстээҕий оччоннон оҕо өттүттэн оҕон быдан оҕо быдан увереннай быдан бэйэтигэр туохтаах буолар эбит. Туох диэххэ Эрэбиллээх Эрэбиллээх аһа. Потому что мин өйөбүллээх буолар буллар. Вот онон олох дьоллоох киһи набора барыта бар диэбит курдук. Таптыыр, миин куруутун өйүүр, өйдүүр, саныыр төрөппүттэрдээхпин, түтүтү. Кэргэним куруутун миигин өйүүр. Олох туох баар эппиппэр барытыгар сөпсөһөн, сөпкө этэҕин давай иннигин маныгын. Оҕолордоохпун, чопчуор чуораас мэник-мэник ийээн. Эмиэ уолбун аҕам миигин ииппитин такайбытын курдук эмиэ куруутун залга илдьэ сылдьабын. Билигин олох дьиэтигэр уһун күнү быһа дьарыктанан тахсар. Тустуук буолан Онто бэйэҥ холобургунан көрдөрөр буллаан дии. Оннук буолуо. Ону били биһи ежедневный рутинаҕа суетаҕа дьаммыт чувствуйдааҕа популлаа дии. Мин холбум баар батыһан барыаҕа. та көстөн иһэ уллаа дии. Оннук онтон холобура ити аҕан өйөбүлэ баар дии. Онтон ийэ ийэ өттүттэн ийэ таптала, ийэ өйөбүлэ хайдах этэй? Ол хаамай буллаа дии. Дьиэҕэ холобура хотторон кэлэн бараҥҥа иһин биир төрөппүттэргэ хайыыгын быттаан. Һин бээҕин буруйданаҕын, ол гынан иһин биир төрөппүттэрин эйиттэн бастакы боппуруостар хайа хайдах күрэхтэстин, аны хоттордоххуна өйөбүл тыллара ин диэбит курдук. Мин ийэм хотторон да кэллим Кыайан да кэллим. Хаамай үчүгэй оҕо мин буллаам дии киниэхэ. Оннук ба. Ол иһин олох ийэ мин ийэбиттэн биирдэ да мөҕүллүбэтэҕим даҕаны олохпор. Биирдэ даҕаны маннык мөҕүллэн киниттэн бэйэм аадырыспар куһаҕан тылы иһин истибэтэҕим. Биирдэ даҕаны. Өйдөөбөппүн оннугу. Ол олох ийэ таптала ийэн аҕа таптала били туох дии. Иһиллибэт таптал дии. Оннук дьыаланан көрдөрөр дии. Онтон ийэ таптала олох бу иһиллэр таптал дии. Ону постоянно олох ийэм атаахтатан, хайаан аһатан, сиэтэн, баҕарбыппын таам атылаһан, хайаан иин диэбит. Ону оҕо сааһым ынырык дьоллоох оҕо саас. Баҕарбытым барыта баар. Дьонтон хаалсыбатахпыт. Онно ол төрөппүттэрбэр туспа махтал. Кинилэр баар буоланнар, кинилэр биһигини үөрэтэннэр, такайаннар диэбит курдук. Олох күннэри түүннэри, күнүстэри түүннэри үлэлээннэр биһи дьоллоох оҕо сааһы билэрбит туһугар барытын оҥорбуттара. Кыһаллан, кыһаллан бэйэлэрин туохтарын биэрдэхтэрэ сыралар. Тетям баар, Эдьиий Лариса диэн ааттыыбыт биһи. Ол кини эмиэ иккис ийэм курдук. Кини эмиэ олоҕун биһиэхэ анаабыт киһи. Онон олох барыларыгар махталбын тиэрдэбин күүстээх. Дьэ онно таптыыбын саныыбын. Макар дьиэ кэргэн туһунан кэпсээ. Бэйэн дьиэ кэргэн туһунан кэпсээтин дьиэ кэргэннээххин, оҕолооххун, оҕолорун билигин хаһыс кылаастарый, оннуттан туох хайдах ырлаах-ортаах сылдьалларый? Холобура ол эн кыра сылдьаҥҥын ыйыттахтарына аан дойду чемпиона буолуом. Оттон билигин оҕолорун билигин арый уларыйдаҕа дии кэмэ. Ол онно хайдаҕай? Ото кэргэммин кытта биир оскуолаҕа үөрэммиппит. Икки оскуола. Икки оскуолаҕа. Онно сылдьан билбитим көрбүтүм, кинини онно сылдьан билсибиппит диэбит курдук. Уонна ол 2008 сылтан быһа бииргэ сылдьабыт. Быдан олорбут олохпут быдан улахан промежутогын бииргэ сылдьыбыт. Оннук булай. Уонна куруутун өйдөһөн өйөөн бастакы сылларга ыарахан буллаа киирсии тэрийимэтэ буллаа диэбит онтон ол хас даҕаны сыллар ааһаннар ыарахан бөҕөтүн ааһаммыт тэҥҥэ астахпыт тэҥҥэ андарыгар баҕа астахпыт билин бэйэбэбитин нууччалыы эттэххэ как облупленных знаем булаа дии вот уонна 2014 сылга биирдэ ыал буолбуппут хас даҕаны олорон хайаан диэ курдук уонна Бастакы оҕобут 2015 сыллаахха кыыспыт Милана төрөөбүтэ. 2017 сыллаахха уолбут Виктор төрөөбүтэ. Ону Виктор диэҥҥэ улаан икки кэргэним аттаабыта. Виктор диэн. Мин атыннык хахалыы атых маарат. Уже умна эстим блин өйдүөм хуга кимдин атых маарабын сеп. Ону Виктор Рассадин иин кемете олаҕана. Виктор Лебедев кэнтэн Виктор Рассадин. Рассадин ол кини хайда эрэ кини кэмнэрэ курдук этэ. Ол Виктор Рассадин курдук буолар. Чэ Виктор буолар эбит, победитель по жизни. Ол иһин билигин наар этэ дьабын эн кыайыылаах киһигин диэн. Эн аатын суолтата маннык. Суолтата маннык эн кыайыылааххын, барытын кыайыахтааххын, хотуохтааххын диэн. Вот билигин иккиэн оҕолорбут кыыспыт үһүс кылаас, уолбут бастакы кылаас иккиэн Саха классическая гимназия. А, Саха ботах Якутская классическая гимназия ГКГ диэн. Городская классическая гимназия диэн. Онно үөрэнэллэр. Плавание сылдьаллар иккиэн. Гимнастика уолбун гимнастика биэрэр баҕалаахпын. Бэйэтэ дьиэтигэр ол дьарыктанар. Онтон аны биир икки сылынан өссө тустууга ыытыахпыт. Холобура, уолун бэйэтэ тустуу маннык эйгэтигэр син биир ити залга эрчиллэ бараҕыт дии. Үс номердаах спортивнай оскуола бүтэрбит, араас сылларга бүтэрбит выпускниктара бөҕөстөрө, уолаттар буолан мустаҥы үчүгэйдик футбол, там дьарыктанаат, ол онно дьиһэр буолааччы дии. Ол онно кини тустуу маннык эн син биир хапсыһаргын иин көрө сылдьар буолаанна туох хайдах санаалаай уол. Ата кини ана тиэн төбөтө Таах дэлби мэниктиир аха уонна аны хаан кэлэбит залга диир. Средааны уонна субботаны кэтэһэн таххар. Залга барар ханаата бар буллаҕалаатар иһигэр туора бар. Бу билигин устан бүтэн баран эмиэ барабыт залга. Онно барабыт. Онно тиийэн кини били оҕолор баар булахтан атын оҕолоруттан тапсан хайыр. Уонна офсайт тула булар. Аха били арый улахан уоттар баалар диэти 15-тээх 16-лаах уоттар. Эрхан Кулишкин диэн Дюшатри уоттара Ол олорго биэрэн кэбиһэбин. Бу уолу дьарыктаан эрэйиби. Ону ынырык астынар. Били кыра уол убайдарын кытта таам сылдьан диэбит курдук. Бэйэтэ тэннээхтэрин курдук хананар бу кыра киһи. Оһох тэннээхтэрин курдук ханамматын ханаммат. Но били убайдар буллаа дии киниэхэ олохпо дурда хахха буолар дьоннор буллаа. Били оҕо эрдэхиттэн эн поддержкалаахын туохтаахын постоянно өйдүөхүн ыһыртахына өйгөр санааҕар уверенность даҕаны баар буолар. Мин били интернатча киһим буоламмын оннук этэ олоҕум. Кыра эрдэхпиттэн наар хим биир кэннибэр уоттар бааллар бааллар диэммин аһаа туохтан толлубат куттаммат этим диэбит. Дьэ, онтон буллаҕына ити оҕо ааспытын кэпсээтибит. Спортивнай карьерабытын тон кылгастык, түргэнник ситиһиилэринэн кэпсээн аһаттыбыт. Онтон булаҕына оскуола кэнниттэн армия кэккэтэ кэлэр студенческай сылларгын кэпсээн аһардын. Итини манныгыттан саас-сааһынан сааһылаан кэпсиэххэ эрэ. Оскуоланы бүтэрэн баран. Оскуоланы бүтэрэн баран, чэ ол үһүс курсун аастыбыт дии. Үһүс курс кэнниттэн тустан бүттүм. Тустан бүтэн бараммын миигин тренердарым кэтэһэ дьаллар. Эрийэллэр иһин. Ээ ол тустан бүт. Тустан бүппүтүм кэннэ ол ол сайыныгар эрийэллэр хайыллар иһин ылбаппын иһин курдук саха дьабын иһин. Олох барыхма алапын залга били хотторбуппуттан иһин жестко гыбыстабын. Хадда эранарга эппиэтинэ сылын ааспыппын иһин баала. А оны тустан бүттүм диэн уже баһарыннаҕым дии. Ол оччолорго бу Саха сиригэр Россияҕа Виктор Лебедев номер один буолааччы. Аны мин иһин бир кинигэ айбаппын иһин диибин. Реально көрдөх оннук булай. Бэйэм киилэттэн эмискэ таххан бараммын. Жестко өрүллиэххэ хайыахха наада буллаа диэбит да. Ол иһин биир үлэттэн кэлэр Эрдэттэн билэрдим. Хэп, хим бир хотору тустан бүтүөҕүм диэммин. Уонна ол хотторум хайаалла. Тыҥ туруора эстэ бала. Абааста диэн курдук дии. Бүттүм диэн буолла. Хэп болуойан буолла. Уонна төрдүс, бэһис курс. Э ол хайын Нальчиктан кэлэн бараммын аҕабын кытта газ көрдүү барабын. Газ саталы газтаабыппыт. Бии. Саталга биир да дьиэ суоҕа этэ ол хаһан онно гааһым бартын. Араас ньуур диye. Биһи таппыппыт. Ол онно сайыны баһа үлэлээммин. Онно хаччы баҕата өлөрдүм. Тэ онно ыйга 5 тыһыынча хамнастан Уһун күнү быһа үлэлиир буолла диэбит Оны ханаабар ыннары улахан хамнас курдук этэ. Отто чолорго улахан хамнас этэ. Болнай хамнас этэ. Аны икки үлэлээммин 100 тыһыынча мунньуннум. Уонна аҕам мен уонна табаарыстарым булам чемпионат мира Москваҕа буолла. 2010 сыллааҕы. Лебедев Ол ону Виктор көрө Николаевич бардыбыт. бастыыр. Онно Виктор Николаевич Лебедев чемпион мира буолла бастыгытын. А үөрүү-көтүү бөҕөтө биһи фанаттар быһыытынан. Онно же тренердарбын көрүстүм, ханна эмиэ саҕалаан. Кэлээр эрэ дииллэр. Олох кэлээр дииллэр. Аа кэлиэм, кэлиэм дии дьабын. Уонна бүттэхпит диэптэн. Онтон дьэ төрдүс бэһис курс икки сыл биллибэккэ ааста. Хапсаҕайдыы сатаатым төрдүс курспар сылдьаммын. Төрдүс курспар вообще хоттотум таҕыстым уонна бэһис курспар дьэ чувствуйдаатым хапсаҕайы. Мен bir көҥүл тустуттан эмискэ көһөн кэлэҕим. Аха, уонна 5 килоҕа хапсаҕайдаан хаҥалаатым. Уонна дьаһан кайтын этим. Онно били оччолорго вольниктар наһаа элбэх киһи тустубат этэ. Эрэ арыйатын хоҕус этэ билиҥҥиттээҕэр. То онно иһин били көҥүл тустууга лидердии сыртаҕым диэбит. Онно кэлэн мин эмиэ иһин биир хайаабытым. Бастакы миэстэлэргэ иһин киирсэр этим. Вот онно биир эрэ очко хаалбыта маастарбын толорорбор. Мин булаана Турнирдарынан хомуйан ылла. Турнирдарынан Халдеевка бастаатым. Ханна эрэ хас даҕаны турнирга бастаабытым. Ону сорох турнирдарга били маастар тиийбэтин диэн булаабытым. Хаҥалас хапсаайыгар иккис буолбутум. Критерий туолан испэккэ. Халдеевка бастаабытым. Ону биир эрэ очко хаалбыта. Маастарбын толорорбор. Онно бүтэһик күрэхтэһиим, э, предпоследний күрэхтэһиим туох буолар? Петр Алексеев буолар. Үөһээ Бүлүүгэ буолбута. 2012 сыллаахха. Үөһээ Бүлүүгэ буолбута. Онно Үөһээ Бүлүүгэ тиийэммин олох бу бастыыр бастыы тиийэбин буллаа. Бастыыбын диэн тиийэбин. Онно уже олох конкретно это жесткое настрой это эмиэ. О, явно бастыыбын барыларын кайталыыбын диэн этэ. Онно хылы быһа кыайан кэлбит уолаттарым кытта кииристим. Тээн бас кайталаатым кайталаатым полуфиналга таҕыстым. Максимов Дьулус диэн уолу кытта таҕыстым. Ол киһини хылы быһа кыайбытым. Ол баай күрэхтэһиигэ бартыгар. Э, билин киирэммин таах ылан эмиэ кыайа эһэбин диэн аатым. Онно киирэммин хоттураалым. Эмиэ туох курдук Россияҕа нааччыкка курдук эрдэттэн көрөн уже финалга да тиийбит буоллаххына. Уже медальбин иһин көрөөстүм, уже бастыыбын көрөөстүм. Онно били мин оччолорго лидер этим. 5-15 киилэҕэ. Ону миигин былдьаспыттара хай. Намнар былдьаспыттара, куораттар былдьаспыттара онно СВФУлар. Ону СВФУга үөрэнэ сылдьан быһыытынан СВФУ-тан баран тустубутум. Та хотторалым, уже ханаам түһэ Үһүс иимэстэн уже көрбөппүн. Уонна таах таххаммын бэйэм оҕо хаам тухары тустубут доҕорбун кытта Романов Болжаны кытта таххаммын тустубутумна хоттораабытым. Туох да настрой суох таххыбытым мээнэ. Тоже бүттэ диэн. Онтон биир нэдиэлэ ааста. Тааттаҕа Андросов күрэҕэ буолла. Онно били бастаабыттарга барылара сади. Ол онно бардым. Геннадий Попов барах. Э, Геннадий Попов эбит. Геннадий Поповка бардым. Оннан бастаабыттарга барлара саалок. Хотя бы бу гаалана халыппыннады. Ото ол онно бастаатаха эмиэ толороҕум бар. Онно киһи тиийбэтэ. Э, таккаспат. Тиийбэтэ. Уонча инер буолалбыт. Но барда мастердар. Бастыы группар Владимир Романовтын киирдим. Биир неделяны түтүгэр Республикаҕа хотторбут. Ол киһим киирэн атахтаан түһэрдим. Онтон өссө ким эрэ кэйдим, өссө ким эрэ кэйдим. Финалга Дьулус Максимовтыын таҕыстым уонна тиэмин атахтаастым, кыайастым. Уонна хаалдым. Онтон аҕабар эрийэбин, аа бастаатым, саа биэрдэр. Дээн бири сэр иһин тустаах Аамай эппиэтинэстээхэр хоттора абыдым теллэрге. Оттон ол сыл оннук бүттэ. Үөрэхпин бүтэрдим. Онна армияҕа блин баран киирэн бардыбыт. Ол биһи туохтарбыт көлүөнэбит. Выпустарбыт диye курдук. Аны мен ханна эрэ барыам эрэ иһанабакка диэн сөп. Барыахпын баҕарбаппын улахан желанием суох. Онтон короче ыытаайсылар. Бараалым армияҕа. Онно биир сыл бараммын ол Хабаровскайга, Уссурийскайга спецназка сулууспалаатым. Онно үс бригадаҕа. Үчүгэй баай интэриэһинэй баа сулууспаласпыта. Онно тиийэммин эмиэ однокурсниктар буолан тохсуо буоламмыт, тохсуо да ону да буоламмыт бииргэ түбэспиппит биир чааска. Биир чааска. Биир чааска. Ол иһин олоҕун үчүгэй дөһүдүппүт эмиэ барыта чокка этэ олох. Биир студенный этэ курдук да? Студенный этэ курдук. Оны табаарыстарым Нам уолаттара бааллар. Петров Женяла Новгородов Васялаах. Кинилэр Хабаровскайга ровно студенный дьаллар, бэһис курстар олох свободно дьаллар. Хабаровскай батын билэһэ маһын Оны олор кэлэннэр ол миигин ыланнар Увалга таһаараллар диэбит. Кинилэр постоянно выходной аайы кэлэллэр. Кока-кола бөҕөтүн аҕалаллар. Ас-үөл бөҕөтүн Аны чааспыт били спецназ буолан парашютнаан ыстынабыт. Хаста да хас алтыда дуу хэттэ дуу э тоҕуста ыстаммытым хаата. Интэриэһинэй булаа дии Ынырык булаа дии. Аҕа тиийбиккиэх диэбит. Тоҕуста дуу хаста дуу ыстаммытым ха. Олох ынырык үчүгэй этэ короче. Ну биир сыл биллибэккэ ааста. Кэллим уонна кэлэн бараммын били мунаахсыйа сылдьар кэмим булаа дии. Тугунарбын билбэппин. Ону хатаан бэйэм быһаарыммаппын. Хайдах туугуныахтаахпын, туугунабын иһинньэ МЧС-ка барарым дуу. Тустуоххун тустан бүттүн, хапсаҕайгар эмиэ сыала-соругун бүтэ алла. Э, на армия дьон жестко хачайданным. Тимири кытта билистим. Ну, тиэм олох Дьулустаан наҕабыһын, эти Максим Спирдиэни эпийим буоламмыт. Тимиртэн олох түспэппит. Тимир үрдүгэр олоробут диэбит. Аралдьыы диэбит. Бириэмэ таарыммыта. Бириэмэ таарыта буллаайы. Жестко хачайданабыт олох. 60 килени хатаан жимнабак киһи 105 килени жимнир буолбутум. Ол онно дьарыктанаммыт. Аны Дьулустаанын уже мас тардыһык улахан ситиһилэрдээх киһи уллаа уже тимири билэр. Ону становойга үөрэтэр хайыр маннык хачайдын атаах. Бэйэ-бэйэҕитин маннык толорсон биэрэ аккуоды. Олох бес сылы быһа бииргэ өрөбүтүм. Наҕыбыһын Дьулустуун уонна өссө биир сылы быһа бииргэ хоспулааппыт. Чугас доҕорум этэ уллаа дии. Олоҕун алта ылан Дьулус баар баттыгар диэбит. Та билиин да бар. Ону ол жестко дьарыктаныы дьарыктаныы ыйааһыным короче хэттэ онча болду. Ону кэлэн бараммын уже хэттэ он килэ хапсаадыам наада буолла Онно олох атын туохтар бааллар диye көртө. Ол атын булла дии. Бастар. Легендалар кэтэһэн олороллор. Уже биһан бэйсиин көрбөккүн уже хапсаай уларыйаабыт, вообще атын булаабыт, атын хереддер барыта атын ааттар булаабыттар. Уже хаддара ровно манчаары буоллайын. Баба. 2013 сыллаах манчаары. Чурапчыга. Ону көрө да барбатаҕым холобура уже интереспин иин хүтэрээстэҕим дии. Вот онтон кэлэн МЧС-ка үлэлии киириэм дуу, там ОМОН-ҥа барыам дуу инньэ инник структураҕа инник оҕустуохха хайда эрэ барыахпын ханнанар этим. Онто ол кэмнэргэ оннук этэ. Армияттан кэллин даҕаны эбэтэр ол структураҕа барбатаххына кырдьык баһаарынай өттүгэр бараҕын да. Оччолорго оннук этэ тоҕо диэтэр били престиж улааппыта. Хамнастара улаата сылдьар кэмнэр онно киирэр олох конкурс иин бөҕөтө этэй. Уонна биһи көлүөнэбит усайнаан элбэхпит дии. Оннук. Ахсааммыт элбэх биһи. Ол иһин конкуренция да олох онно киирэргэ. Ону собеседование бөҕөтүн ааһаммын онно туохха иһин ыыппаттар. Строевой подразделение пока уголовный розыск, холовный ирдэбилгэ ыыттылар. Уонна уже хайны быһа ВВК ахан Бутулла сылдьаҕыммыт холобура ол баһаарнайга барыаххын баҕарбыккын эбэтэр те ол УФСИН диэн баар дии холобура элбэхпиттэн структура ол онно именно ол ис дьыала министерствотыгар барабын диye хайда быһаарыммыккын холобур буккулла Оттон дьоннор хайаабыттар Сүбэлээбиттэр. манналар диэн сүбэлээбиттэр иннэ бар диэн тэннэ карьернай ростаах там офицер буолан онно Ол холуобунай ирдэбилгэ киирэммин. Сентябрь ыйтан уже үлэм хааланан киирэн бар. 13 сылтан. 13 сылтан аха. Ол биир сыл туохха үлэлиибин? ДСК гомугар үлэлиибин. Оперуполномоченный диэн. Онно үлэлиибин, онно эмиэ үчүгэй баалыттары кытта билсэн олох доҕордоһон күн бүгүҥҥэ да алтыһа сылдьабыт. Онтон 2014 күһүнүгэр Мэхэ Хаҥаласка көспүтүм. Бэстээххэ. Бэстээххэ. Ону Мэхэ Хаҥаласка көстүм. Ону ровно Цыпандин хапсаайы буолар диэтилэр. Хайа Цыпандин хапсаайы буолар эбит диэн буолла. Кииссэбин диэн буолла. Хэттэ оҥо бараммын хоруйтардым. Майаҕа буолбута да? Майаҕа буолбута. Онно хайдах эрэ гынаммын, короче, кыайталаатым. Эдэр уолаттары кытта түбэстим хата. Жеребьевка мне жестко довольна. Удачан, удачан батыһа сылдьар. Саайа сылдьар Жеребьевка жестко довольна. Боростой оҕус уолаттары кыайталаатым наһаан будет хапсаайдар буотах. Топовайдар буотах. Ага, топчиктар буотах. Кыайталаатым. Онтон Бугулов Ньургуннун таҕыстым. Полуфинал диэн А, полуфинал, финал аҥарыгар, аха. Аха. Онтон хадда эрэ ааҕан көрдүм да мин урукку очколорум үлэлииллэр дуоһуохту 12 сыллааҕым. Аа, манна умайар ин диэн баара дьэ хас Аа, үс сыл буолан баран умайар диэн этэ оччолорго. Ол аата иэнэ баалларын бааллар эппит өссө да. Аа, ону тиийэммин короче ол хапсаайдары модуннары кытта кэпсэттим да маннык маннык очколордаах этим. Билин финаллаатахпына хайыыбын иһиннедим. Толороон диэтилэр. Оччолорго аһа биир үчүгэй товарищ үлэлиир тамадымна. Ону көрдө бартын көрөн баран, э, таккаар эбит эни этэ. Давай, кый бугуловый этэ. То Бугулов эмиэ бииргэ Дюшаҕа Дюша три буола уллаай. Бэйэм Биир көлүөнэ. Бараммын короче, эйин кайдахпына билигин мастер буолабын. Киисиэхпит диэтим ол. Тоҕо киһи киирсэн кыайдаҕым диэн. Кыайдым уонна финалга да хаммын Машарипов Рустамҥа хотторбутум. Иккис баллым аһааттан килэ. Уонна мастербын толору астым. Онтон өр баҕайы туохпун биэрбэккэ дьуттара. Удостоверениени биэрбэккэ дьуттара. Уонна биир кэм 2017 духас туһулаах хой паайыйтара. Хаҥалас хапсаайыгар ыҥыраннар торжественно туттарбыттара. Кэм ол олох 12 сылга кэмигэр толору ааспытым буоллар Дьиҥинэн кэмигэр толору маһартаан просто ол тиийбэт киһи тиийбэт иин буолан мастер хас да күрэхтэһии бастаабытым. Бу ити эдэрдэргэ республика буолар диэбит бу Өлөксөй аатынан. Ол ол республика эмиэ баар этэ Онно эмиэ бастаабыт. Виктор Михайлов диэн диэн буолааччы Григорий Сидорович Попов киэни буолааччы дии эдэрдэргэ өссө Онно олох өйдөөбөппүнэ. Онно элбэх күрэхтэһиини кыайбытым. Дьиҥинэн онно толорбут булуохтаатым буллаа дии. Аны ол дьон таххыспакка Дьон маастар тиийбэт тиийбэккэ маастар тиийбэт этэ. Оннук буолар. Элбэх киһи оннук Ол иһин хаалан Цепанниҥҥа байанай биэрбитэ. Дьэ бу киһи олох хас да сылы бэккэрэтиэн диэн курдук буолар дии сыралаһар. Вот онтон Мэйэн Хаҥаласка оннук үлэлээтим. 4 сылы быһа мен онно үлэлээтим. Оперуполномоченный эмиэ уголовный розыск диэн. Үрдээх ыарахан үлэ. Выходной диэн олох. Уонна ото ол опера ханньан ааттаҕына ол преступлениелар буола тураллар буллаа диэбит курдук. Ол иһин ханньымаппыт буллаа уонна тойотторбут иһин кытаанах оҕус дьоннор этэ. Ирдэбил бабарт. Ирдэбил ынырык улахан ынырык күүстээх атаны бэстээҕин мээн хаҥалаан показательный улус буллаа дьылы. Бу турар онно улахан улус. Артерия диэн ааттыыр этибит биһи. Бу Улуустары Туох ситимниирдэ. илин эҥэр уонна ити анараа южнай улуустар бары инээн ааһаллар этэ. Ол иһин постоянно ынырык элбэх оннук маннык киһи кэлэн ааһар буллаа дии биллэр биллибэт цыганнар кытары кэлэн ааһар оннук маннык дьыала баҕата буолар диэбит. Вот онно иһин иһин таһаарлаахтык үлэлээбитим. Мөҕүллүү баҕатым мөҕүллэр этим. Та хайҕаныы даҕаны баара. Эн биир үөрэх ба да опыт ыллаҕын Оннук булаайы ол олоххор. үлэ миигин эмиэ олох жестко такайдыйыха. Били оҕо сылдьаммын интернатнаан иин олорон эмиэ ол атын опыт буллаа дьоло. Стресс бөҕөтүн ааҕан буллаа дьэ Ханна эрэ кимтэн эрэ кырбаныаххын хөп иин диэбит курдук. Били боростуой дьиэтигэр олорор оҕо ааспат тугун ааҕан буллаа испытаниеларын диэбит курдук. Бэйэм бэҕэр тураҕын манна. Оннук Ким да эйигин төрөппүтүн кэлэн көмүскэспэт холобура. Оннук. Онтон Бэйэн да дьыалаан баһарса үөрэнэҕин диэбит Онтон ол армияҕа баран кэлэбин. Армияны мен наһаа боростуой баайы утах буллаан. Онно ме школа жизни улаан. Оннук ба. Дьэ онно көстөр ана хайдах киһиҥ болула. Ким хайдаҕа дии. Ким хайдах тугу там буларын хайыырын, хайдах хыдьарын, дьону кытта хайдах алтыһарын иһин. Онтон өссө ол уголовный розыск вообще накал буллаһыл. Бириэмэтэ оҕула короче. Постоянно уһун күнү быһа дьаан онно үлэлиир контингент эмиэ ыарахан соҕус буллаҕа дии. Араас дьону көрсөҕүн. Конечно, олох. Айкат. Игин араас дьиэлэри кэрийэҕин, игин араас дьоннору көрсөҕүн. Ыарахан олохтоох дьоннору көрсөҕүн. Наар оннук дьоннору кытта кэпсэтии, ипсэтии. Ол жесткой опыт биэрбит эмиэхэ эмиэ. Уйулҕаны ин баһылыгын буллаҕа дьон. Киһини манна кыттан холобура эттэххинэ ыарахан соҕус характердаах киһи олорор байыаха иннигэр преступник диэн буолар бу да буруйу кэһээччи арааһынай ол ону кинини кытта уопсай тылга киириэххин наада буллаа дии оннук аха. Ол булаһа. Арааһына дьоно бааллар булаанны хайдах баара көрсөр агрессивно да көрсөр дьоно бааллар. Конечно, барыта буоллаҕа дии. Элбэх буолбута. Онтон 2018 сыллаахха көһөн кэлбитим манна Дьокуускай куоракка. Э, арба 2017-ҕэ Мэйэ Хаҥалас чемпиона олоробун дии, көҥүл тустууга. Улахан дьоҥҥо. Бэстээххэ буолбута. Улуустарынан оҥорбуттара дии дьигит. Нэһилиэктэринэн дии. Тоҕо улуустарынан били улуус чемпионаттарын көҥүл тустууга оҥорун диэн буолбута дии. Аа, оннук туох киирбитэ. 2017-ҕа да. 2017 Мэйэ Хаҥалас чемпионатыгар 74 киилэҕэ киирэммин бастаабытым бастаан туран ол оччоҕуна көҥүл тустуугар төннөн кэлбит төннөн кэлбит дьэ хайдам Ньургун Скрябин оччолорго чемпион Европы кини трикотунан киирэн табаарыһым була трикотун уларыс диэн кини трикотун уларсан кэтэн киирэн мин кайталыыбын бастыыбын буллаа дии хайда ол иһин оттон хапсаайга эмиэ бастаабытым Мэҥэ Хаҥалас чемпионатыгар Баппаҕай диэн да? Баппай. Баппай. Онно хаста да тустубутум, хаста да хотторбутум, онно ол бүтэһикпэр бастаабытым. Вот, чэ, ити хаалла. Онтон 2018-ка манна Дьокуускай куоракка көһөн кэлэбин. Отдел раскрытия преступлений против личности. Боростуойдук эттэххэ, били, отдел раскрытия убийств Управление уголовного розыска. Дьэ ол баар этин. Хаҥа опыт хаҥа опыт онно кэлбитэ. Оттон иһин биир ол же оннук же эйгэҕэ үлэлиир таҕым. Оттон манна кэлэбин, только онно барыта оннугунан оннук эрэ дьыалаларынан үлэлиибин. Онно барыта командировка булаалар. Бары кэлии. Төрдүннүү күн командировкаҕа бараалаан. Эмиэ кэргэним аттыгар суох булаалабын холобура. Кини 42 күн Оҕолордоох хаалаалар. Хаалаалар Ханнара атын улуустарынан бараалабын. Аны төрдүн күн буолар, онтон өссө төрдүн күҥҥэ уһаан биэрэр инниби курдук ону жестко өрөйдөөччүбүт. Ону биир сыл ааҕан көрбүтүм хэп. Биир сыл календарнай сылга 180 күнүм командировка этэ. Наар барыта 365 күн. 365 күнтэн аха. О олоҕум аҥара ханнара командировкаҕа бараабыт. Оҕолорбун кытта маннык улаатар кэмнэригэр улаатар кэмнэригэр бииргэ буолбаккабын диэбит курдук. Но ол эмиэ ынырык ценный опыт буолан биэрбитэ. Эн буһарыллыбытым, хатарыллыбытым ол үлэҕэ дьоммун. Эмиэ элбэх дьону кытта билсэн, коллегаларым даҕаны олох үчүгэй уолаттар буоллаҕа эмиэ ыарахан үлэҕэ үлэһит уолаттар буоллаҕа. Онтон 2000 20 сылга өйүм-санаам уларыйан киирэн барбыта. Хаччы миин тиийбэт буолаабыта били кредит үрдүгэр кредитка олороҕун иһин буллаа дии. Аны квартира ылыммытым онтукпун ремоннуубут. Онно туох эрэ холодильник ыларбар в кредит барыта. Кэргэммэр хаҥа телефон ылан биэрэрбэр барыта в кредит буолар. Хайдах хайдах Нууччалыы эттэххэ выживание аҕаланна диye курдук буолар. Оттон хадда эрэ хатан эрэ мин ханыыбын депрессиялыы сыһалын. Маннык бардахпына Хайдах-хайдах буолабыный? Маннык бардахпына хайдах-хайдах буолабыный? Оҕолорум улаатан иһиэхтэрэ, расходум элбээн иһиэ, хамнаһым улааппат эһим диye. Толкуй киирэр. Толкуй киирэр буллаадым. Маннык бардахпына табыллыбат эбиппин диим. Расходум элбээн иһиэ. То хаһан бэйэбэр нормально таҥас ылабыный, хаһан бэйэбэр массыына ылынабыный, үчүгэй массыына, хаһан тугу эрэ ылынабыный диэбит курдук били санаалар киирэн киирэн бараллар. Дьонно революция буолбут төбөм иһигэр. Хайда эрэ буолбут олох. Туох барыта уларыйан киирэр. Барытын атыннык көрө сылдьар буолаалым. Кинигэ бөҕөтүн ааҕан киирэн бардым. Онно кинигэ, кэргэним кинигэ бэлэхтэ. Ровно олох знаково, хэп. 23 февраля 2020 года. Мэх кинигэ бэлэхтиибин диэбит эйиэхэ. Ол День защитников Отечества. Кинигэ бэлэхтээтэ. Бу ону ааҕан хайаан олох өйүм санаам барыта уларыйаалла. Ровно кэтээ дьүүппүн балаҕаны. Уонна олох атын сыһыан булаалла барытыгар. Онно бизнес ону маны толкуйдаан киирэн бардым. Ээ, мин умна олорор эбиппин дии, 2017 сыллаахха биир табаарыспын кытта Родничок диэн тэрилтэ арыйбытым. Эрдэ аҕаламмыт эбит, ол уларыйым сөп. Просто ол 2000 сүүрбэҕэ күүскэ охсубут эбит. 17 сыллаахха ол Родничок диэн доставка воды арыйабыт манна куоракка. Мин опердыы дьабын мээн хаҥаласка. Уонна отпускам кэмигэр ол онно арыйан хаалыбыт. Полностью ылан арыйан кэбиһэбит, доставка ылабыт, уонна тукайбыт үлэлээн барар. Ону били ханаабар хадда эрэ боростуой баа курдук этэ. Арыйан бэйэтэ үлэлии туруу диye Арыйахпыт бэйэтэ үлэлии турар, миэхэ там пассивный доход идет. 5 тыһыынча, 4 тыһыынча кэлэн түһэ турар, ол хэп оҥорон миигин там жестко баябын, таябын. Хамнаспар эбии үрдүттэн кэлэр түһэр. Олой да. Даже жесткай бизнес диэн ити баар эбит. Онтон били бастаан на энтузиазме жестко үлэлиигин олох. Түһүнэ туран жестко үлэлиигин. Бу бэйэм дьыалам айаннарыахпын наада. Түүннэри күнүстэри үлэлиигин хайыгын таам. Онтон били хайда эрэ уже халайан киирэн бараҕын. Выгорание баран. Выгоранияҕа бараҕын аха. Оннук сылдьан аны били мин мэйэ хаалыскайын үлэлиибин булла. Хатан управление туохха да хатан кыттыспаппын. Вообще кыттыспаппын туохха даҕаны. Ону партнерум эмиэ ыгар хайыр булла. Манна жестко ыараханнык үлэлии сылдьабын. Бэйэтэ ыгылла сылдьар эн хатаан кэлбэккин холобур. Хатаан кэлбэппин, там туохха да хатаан көмөлөспөппүн. Ол иһин отпускам буоллара, отпускам буоллара сразу онно кэлэммин онно үлэлиибин аны. Аны ол мен онно күнүстэри түүннэри үлэлиэм. Командировка эбии диэби курдук. Туспа эйгэ. Онтон иккитинчэ ол сүүрбэ сылга чаһап булуо буолар. Уже туох даҕаны участие ылбаппын булаа дии ол ол саҕалааһыммар, ол үлэбэр. Ол иһин кэбис диэммин Тохтоотун. Тохтоотум аа. Дьиҥинэн инник көҥүллэммэт ол сотрудниктыы диэн ол туу да хайыахтаах. Ол иһин барыта били в секрете в тайне табытта. Таһин биир Онтон туох даҕаны коррупционный составляющая суох буллаа. Холобура мин онно вообще улаханнык кыттыспат этим. Мээнэ били давай инник гыны хаманнык гыны хара диир этим. Сүбэлэһиигэ диэн курдук баар. Уонна туох даҕаны хаччын бадаҕым. Туох даҕаны прибыль то вообще тууда бадахпыт. Паналям диye курдук. Оннук бизнес ити. Ынырык ыарахан үлэ. Ити доставка воды диэн. Энтузиастар үлэлиир кыахтаахтар инникке. Дьон норуот туһугар диye курдук. Онтон ол долябын табаарыспар биэрбит. Хэп, уонна ол 2020 сылга ол ковид кэмигэр ону ылан биэрээһэбин. Та кыра сумма почти ол аҕыйах тыһыынчаҕа кэлии. Биэрээһэбин уонна избавись эрэгин дии. Что обуза курдук сылдьыбаккынан мин ол тэрилтэҕэ баһан тухары ол тэрилтэ хайдыбат буллаан аллараа тардаһартаан. Так уонна ол сылдьан эмиэ отпускам кэмигэр туох хайыбын. Биир табаарыспын кытта автохимчистка, химчистка мебели, озонирование помещений диэни саҥалыыбыт. Онно уже төбөм уларыйан маһындар, но олох атыннык уже толкуйдуур буоллум. Уже эппиэтинэс барыта миэхэ буолла. Уонна туох баар решениелары быһаарыныылары бэйэм ылабын. Былаан туруорабын, хаччы хаамыытын ааҕабын, көрөбүн, истэбин. Уонна Ол бу опердаабытым тухары дии, хайда эрэ били олох бу мин бэйэм миэстэм бэйэм үлэм бэйэм бу манна айдарыллан кэлбиппин дии санаабат этим. Били оҕо эрдэхпиттэн туох эрэ улахаҥҥа хайыһыйда. Олох чемпион мира буолуом дии саныйдар киһи амбицията улахан буолла диэбит да. Онтон ол опердыы сылдьаммын бу туох диэн хайда эрэ мин миэстэм буолаа этэ короче. Олоҕум биир түһүмэҕэ эрэ диэбит курдук буолар. Аха, ону бу олох мин манна үлэлиэхтээхпин, хайыахтаахпын диэн били ис-испиттэн умайбат этим. Атын уолаттар жестко били үлэлииллэр олох фанаттар булаабыт. Маны арыйыахха наада, эрийиэххэ наада. Мин бүтэһиккэ олох хайаабытым. Үлэбиттэн олох халайар булаабытым бутта. Акка айка не говорю, аджи дьер булаалаҕын иһин. Вообще бу олох миэнэ уотах диэн чувствуйдуур этим. Мин маннан алматахпын. Бу миэнэ уотах. Ону иһин биир хаһан эрэ туох эрэ атын буолуо диэн баран кэтэһээн, кэтэһэн бааһын дьэр. Муну кэтэһэн баартахына туох да кэлбэт буо, тугу эрэ гыныаххын Бэйэҥ наада. хамнаныаххын наада. Бэйэҥ быһаарыныы ылыныаххын наада. Бэйэҥ тугу эрэ гыннаххына биирдэ эрэ тугу эрэ иһин ону маны гынан киирэн баран действие наада буолла действие действие. Ону ол туох да действиетэ суох кэтэһэн баран сылдьар муну. Онно ол Ким эрэ кэлэн эйиэхэ маны ууран биэрэрин кэтэһэн диэбит. 2017 сылга ол иһин бастакы хардыыларбын оҥорон аҕалаатаҕым дии. Уонна санаабар ол миэхэ олох бу барыта бу буолу. Бу үлэм уонна өссө ол буолуоҕа ин диэн эрдим. Оннук буолбатаҕа. Потому что олох атын эйгэ Атаан дьүөрэлэспэтэ диэн буолар бу дии. Бириэмэ да тиийбэт эбит диэн буолбута. Ну, короче, совмещайдыыр олох туох эбит. Ыарахан эбит. Ону барбат эбит диэн аабыт. Онно ол 2020 сылга ол өйүм-санаам ковид саҥана уларыйарыгар будто онно уже чувствуйдаабытым. Э, бу сотору уже уурайар эбиппин диэн буолбута. Уже уурайарбын эрдэ былааннаабытым. Эп, онтон оннук үлэлии сырыттыбыт, дьэ онно ол химчисткабын эмиэ ол табаарыһым үлэлэтэ арта. Үчүгэй баатык үлэлэппитэ, чок үлэлэппитэ. Эп уонна уже решение принимайдарга хайырга үөрэннибит, балаан туруорарга үөрэннибит. Примерно хайдах управляйдыахтаахпын өйдөөбүтүм онно. Эп эмиэ ол эмиэ этап Методом тыка баран иһэн да. Оннук булла дии. Олох тугу да билбэккэ олох Ол дьылыс гынан киирэн баран дии. направлениены арыйарбар туох көрбүтүм. Ол ол же табаарыһым статуһугар көрбүтүм. Маннык бу гынан били тугунан Моющий пылесоһун пылесоһуна массатын хуйайдым. Кайда ти бай телил бар. Да не ылан барамын ылан барамын хайыбыт да арендалыыбыт да иннибит. Арендаламыкка химчистка автохимчистка самообслуживание рекайнет. А давай демон разум хаална киирмэт. Ол быдьан ол автохимчистка самообслуживание диир ол элбэх направлениелааты улаайт. Фаралар полировкалыыр этибит там элбэх элбэх оҥорор этибит там тугур масына тугунары гынабыт хайыыбыт там утепли гынар иинэ даже кыһын түгэр. Онна ол мебель хуяһын эмиэ туох эмиэ туспа эйгэ эйгэ но онно майгынныыр эйгэ буолаа. Ол иһин эмиэ эндер элбэх сразу тугу атылаһабыт. Моющий пылесостар алан бараммыт. Давай мебеллеме хуйхайым. Ол иккиэн эрэ Олох сезона иккиэн эрэ сылдьабыт уонна кини үлэһиттэрдээх кини үлэһиттэрэ булаттыыр хайыыр мен онно эмиэ кыттыспаппын буллаа дебит пока что сотрудник Постоянно үлэһиттэр буотах просто маннык кэмигэр кэлэн ааһар дьоннор буолла. Аха, оннук курдук. Вот онно ол үчүгэй баайдык барда ол. Дьонно иһин чувствуйдаатым. Но есть бөҕөлөөх дьүһүн. Ол иэстэрбин хайдах хабарбын бартым маннык олох поэтапно былааннаатым ыйынан. Хоругунан Бу, бу ыйга хамнаспыттан баччаны уонна ол тэрилтэттэн тэрилтэттэн баччаны бу иэһи сабабын бу маннык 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 уонна 31 декабрьга биир да кредита суох хаалабын диэн буолла. Уонна 31 декабрьга олорон эрэн мин бүтэһик платежпун туф оҥоро иһэбин. Пым уонна олох туора ыыта испит олох. Пым. Бу ыарахан сүгэһэри быраҕам иһэр Быраҕам уонна өссө хамнастаахпын буллаа диэтэ. Һэн улахан хамнас этэ ол. Уонна өссө ол кыра ол. А то химчистка, конечно, сентябрьтан толуктаан кирим болду. Сезонный ба. Сезонный, жестко сезонный хаччы киллэрбэт буолаабыт уже. Но мин хамнастаахпын уонна улаханым битсиалаахпын. Ол еспин хаман баран олох хаддар тугар олох нур улахан хетишпик киһи вообще финансовый гуру Дьэ ол аһара ньиэр түһалым сөп. Оны сентябрь ыйга биир командировка хаджаммын хайыбын. Олорон эрэ токуйдугун. Уже уурайыахпын сөп буолла баһылаах дии саныыбын. Кэмэ кэллэ диэн. Кэмэ кэллэ баһылаах. Бэйэн искэр биллим. Аха, бэйэм испэр биллим. Өссө пенсиябар дылы тулуйбаппын, өссө үс сыл хаалбыта. Пенсияҕа дылы үс сыл хаалбыта. Үс сыл хаалбыта. Минимальная пенсияҕа дылы. Ону олорон эрэ уһуоттубун. Мин ол тэрилтэлэр тэрилтэ иһин хаччы киллэрэн киирэн бардаҕа инди. Уонна өссө хаҥа направлениены толкуйдаан киирэн бардым. Ол Төбөҕөр ыраас толкуйдар ыытылла уже бу аайараны кытта хибээстээх направление. Онно уже идеята иитиллэ сылдьар. Эп Искер бар. Испер бар аха. Ол сылдьан пенсиям сүрбэ аҕыс тухас тутуһунча буолуота. Ыйга. Ыйга. Үс сыл буолан баран. Үс сыл буолан баран. Мин онно уже ол тэрилтэлэр иһин оччолууну иһин күҥҥэ там били тиһинчэ иһин били маннык хүлбэ тиһинчэни иһин иһин выручкалыыр буллахтара ол мебель химчистка мебель онну маннык барда холбоон а урай ман бу маны же үлэлэттэхпинэ быдан элбэх хаччынан оҥороппут сөп быһыылаах иһин диэбит курдук Хэп онтон ча короче январьга дылы уже били былаанна истим манны иэстэрбин бартын ол декабрьга дылы хабабын хамнаспынаан хаямын уонна январьга тиийэммин рапорт на увольнение хуруйабын дестим уонна хаҕаланна сентябрь ол идеям хаҕаланна уонна уже бу футболкалары толкуйдаан киирэн бардым футболкалары оҥоро хоһобөбүт уонна биллэр Саха сирин биллэр спортсменнара там спортивнай футболкалары оҥороммут бастакы партияны аҕаллым. Онно буллаҕына заказтаан ылабын. Бэйэбит тикпэппит. Айран диэн оччолорго суох. Вообще атын бренд бренднэр аҕалабын. Атын бренднэргэ просто саха спортсменнарын түһэрэ-түһэрэ аҕалан. А то UFC инэтэ. Онно. Онно уже били биһи ровно жестко хайда турар кэме UFC олох вообще конкретно хайда турар кэме. Ону урут уруккаттан мечтайдыр этим, хэп. Ол командировкаларга иһин мечтайдыр этим. Тугура спорту кытта хэбэстээх буолуохха наада диэн. Спорду кытта хэбэстээх тугура тугура токуйдуохпун наада. Бу спортунан иһин тугура киһи олоҕун айаҕын иттинэн олорон сөп эбит диэн. Прямой эфирдер ин жестко хайдан кирем болуптар Эмискэ олох бум бум болбут. UFC аха олох бартын прямой эфир көрөтүбүт матч ТВ үөскээбитин кэннэ. Ол иитиллэн хаҥалаабыттар ол ханаалар. Хэп. Онно өссө биири кэпсээбэккэ этэрибиппин. Та кэпсээрис. Ол 2017 сыллаахха өссө атын икки табаарыстарбын кытта туох арыйабыт. Куоракка бар арыйабыт. Эмиэ выпускам кэмигэр. Бар маннык. Кальян оннук маннык. Уонна Жестко элбэх хаччыны уурдубут, жестко элбэх бириэмэбитин бараатыбыт, хайаатыбыт. На, короче, хатаан халайбатыбыт. Ылан таһаара эстилэр. Биир помещениебытыттан иккис помещениебытыгар көстүбүт. Онно эмиэ расход баата буолла. Онно тугу эрэ эмиэ үлэлэтэ сатаатыбыт. Даҕаны, короче, биһиги буолаат. Табыллыбата. Аха, онно жестко умайбыппыт. Ол эмиэ тургутуу булла дии. Аха, эмиэ биир туох булла дии. Этап аастахпыт эмиэ. Онно үһүө буолан үлээппит, онно били туох даҕаны общее согласие суох, тугу даҕаны маннык олорон конкретно маннык Быһаарсыбакка. эн маны гынаҕын, мин маны гынабын, эн эппиэтинэһим бу, мин эппиэтинэһим бу инньэ. Оннук иин кэпсииллэр охто просто да бу олохтааҕын курдук били боростой баатык тугу эрэ хайаан иһэбит. Ону гынаар эрэ инньэ курдук. Сэлээннэһии буолаар, хайыы там туохтаан табыллыбатаҕа. Онно атын эйгэ буоллаа дии. Ол иһин ол хайда эрэ онно уже чувствуйдаабытым бу мин эйгэм буотах эбит, мин манна үлэлиэх эбиппин диэн. Онно эмиэ туохтаан улахан тугул участие оҥорбот этим онно. Эмиэ мээнэ сылдьыбытым диэбит. Эп онтон ол онно хаппыппыт, бүппүппүт, үллэн уонна төттөрү ити 2020 сыл сентябрьгар төннөбүт дии. Онно футболка атылаан хаалаатым. Страница арыйдым бэйэм Инстаграмҥа. Уонна ол отпускам кэмигэр там выходнойдарга үлэм быыһыгар Доставкалыыр. ту-ту-ту маннык хоруйан атылыы олоробун. СММ оҥоробун. Контент бөҕөтүн оҥоробун. Уонна били бэйэм спортсмеммын, бэйэм спорт көрөбүн, жестко сөбүлүүбүн, UFC-ни көрөбүн, сөбүлүүбүн там стористарын иһин четко оҥоробун. Жестко атылыыр этибит. Футболка бөҕөтүн атылыыр этибит. Ол бастакы партиян төһө кэллэр холобура? Бастакы партиям там хетте онча уонча футболканы ылбытым. Ханаабар ыныры баалбык. Ыныры баалбык курдук этим. Онно түргэнник атылаабыппыт. Түргэнник атылаабыппыт. Хата иһин биир залежная продукция иһин биир хаалар буллаайбыт да. Онно улаханнык аҕайбат эбит. Онтон Онно Васялыын хайыыбыт. Вася Васялыын урут уруккаттан доҕордоһор чугас табаарыһым буллаадьыбыт да. Кини буллаҕына тустууну тустуунан аттаран били өссө күүһүрдэ доҕордоһуу. Постоянно күрэхтэһиини көрөбүт бииргэ чемпионат России бииргэ олорон көрөбүт, ырытабыт. Коркиҥҥа бииргэ барабыт, бииргэ көрөбүт. Хайдах туһуннулар, хайаатылар диэн мин тиийбэтэхпинэ кинилии маннык анализтаһабыт, хайыыбыт. Онно UFC жесткай фаната буллаҕа дии. Онно Ол футболкалар бааллар инньэ. Короче, давай доставкалыын да инньэ буолла. Аа, хөп, доставкалыым. Оччолорго таксилыы, хайыы дьерво, эмиэ вызывайдыы дьерво. Туох хайдах баарынан дьиэ бутта. Аны кимдер массыыналаах. Ону ол футболкаларбыт маннык коробканан дьолом. Коробканы тиэйэ дьэр багажнигар. Онно адрестары биэрэбит. Онно тиийэр. Онно хайыыр. Размердарын талларан. Ол коробканы маннык футболканы көрдүү. Ол размерын эрдэттэн бэлэмнэммэт им туох баарынан баран иһээппэ. Туох баарынан булаа дии, онно ол бэлэмнэргэ бириэмэ да суох булаа дии. Уонна заказ эмискэ киирэр иһин булаа дии. Ол бу футболканы бүгүн ылыахтара диэн билбэт буллахпыт. Тиийэн онно размердарын көрдүү. Мэ кэлэн көрүн. Массыынатыгар олорон көрдүү ыллылар. Онно Бастаан буллаҕына ол били туохха оннук хайыыр этибин. Хас илдьибит атлаабыт футболкатыттан били хамнастынар буллаҕай. Барыһыннааҕыт. Онтон олорон токуйдуубун дии. Тоҕо бэйэбит бренд оҥорбоппутуй, тоҕо атын дьон брендин атылыы сылдьабытый диэн буолла. Уонна давай маннык гыныахха диэн буолла.